Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир идэлээхтэрбит, убаастабыллаах Дмитрий Дмитриевич. Ханнык баҕарар улуус, нэһилиэк бэйэтин талааннаах, бастыҥ дьоннорунан киэн туттар, холобур оҥостор. Биһиги улууспутугар айылҕаттан айдарыылаах, ураты талааннаах дьон үгүстэр. Олортон биирдэстэрэ СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Бочуот знага уордьаннаах, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Хорообут нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ ветерана, сэрии төгүрүк тулаайаҕа, культура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээн бэйэтин кылаатын киллэрбит салайааччы, хас да кинигэ ааптара Дмитрий Дмитриевич Тихонов буолар. Дмитрий Дмитриевич ырыаһыт уонна биир дойдулаахпыт. Бүгүн биһиги Дмитрий Дмитриевич өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө истиҥ көрсүһүү түһүлгэтигэр муһуннубут. Үөрүүлээх тэрээһиммит бастакы чааһыгар Дмитрий Дмитриевич 80 сааһыгар анаммыт Дьокуускайдааҕы Мэҥэ Хаҥалас ветераннара Улуу Кыайыы 70 сылын бэлиэтииллэр, 2015 сыл ыам ыйын 6 күнэ диэн фото-аудио клибын сүрэхтиэхпит. Солист Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Тихонов, фотограф Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, уруккута Максим Горькай аатынан совхоз главнай прораба Семен Ионович Сергеев, фото-аудиоклибы таҥан оҥорон таһаарда Саха Республикатын культуратын туйгуна, улуустааҕы культура уонна духовнай специалиһа Прокопий Серафимович Федоров. Баһаалыста көрүөххэйин. Organlar ölümlü, Veteranlar eller Köyütünün götüren Alastırganlı Ot serini tümükten Marcanları yerdibit Köyütünün gönderdi Veteranlar eller Köyütünün gönderdi Veteranlar iheller. Karabutugar sınırlı, Karayayda faşistleri, Karsa sohan yan, Kayan hotan kelbitinen, Бүгін köyüne, бүгін yürütüne, Gel bana boyun gelsede, Бүгін köyüne, бүгін yürütüne, Gel bana boyun serge. Seri bulunur kodunun, Sallatıyor oğlum bildin, Kaygergey günüger, Varganın betergininin, Bugün köyüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun gelsede, Bugün köyüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun serge. İler gün kulaklar, İler ester snaratlar, Kara harkına, bugün yürütüne, Gel bana boyun gelsede, Bugün köyütüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun serge. Anla seviyor gün, Günler yıllar olur, Araytınlar dolar bulan, Veteranlar hamzan ileri, Bugün köyütüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun gelsede, Bugün köyütüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun serge. Bugün köyütüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun gelsede, Bugün köyütüne, bugün yürütüne, Gel bana boyun serge. Ömse olmasa koduyordun, Sağla sarmala sağa bitirdim, Erabik yüzgebik batalan sitem, Barbıtın ıskıtın doydurum kemsi, Sebir bilgin oylar, Masal dayanmaz, Elbene hatınan, El tutan ılları, Sasayı şerbiye ayılga seveler, Kolga dolguyan sibeki sever, Kalmagan kutular kergey toygar, Sürenin has bir diteller, Söder bir geroylar, Masal dayanmaz, Elbenin hatına. Өмөлбөт үйеле холлоғын, Барданар мелгитинем түна болуын, Олон хонамар хаққыланағын, Олы атқылын бастыңа дегін, Сәлбет герой Мақсан байымнут, Элгене хакынан, Кен тутан ыллыгын, Седербит герой бот, Мақсан байымнут, Элгене хакынан, Кен тутан ыллыгын. Барина илеге бастата тинас, Өрүнө биреге күлүн марасан, Келбит көрбүтэ, эдер күс көрүтэ, Элибин топота, эрбилите. Barını bahılan bu hatırda yaptır, Sırkırsın bıstalan geride bırakta. Oyu tütün kanı yarsagan, Olvasalı gülün hatırda korsunlar. Gel, сылайбыт сен билбит мәлигир, билбит мәлигир. Erken bilgin kendine akıla, Yergenen simenen torara. Irak bağınan bağıman yıkıla, Dünya şemsiyem hara. Köyünan halına, İnki şemsüle saham, Respublikata, Almas yıkılma, Emsi saham, Respublikata, Erkenin Kuymada sıyda Yürüne hülenen Yürüden Lürne horayro Ahayraha Yakra bütürdünen Köprüde. Оройболон, Донбалыстан, Варда сәри, Сорын кырбит, Семя фашист, Ерін көйін, Нойын бол, Көркінбек. Саха харсын, Маймынара, Жолын юрдуна бұлдара. Саха хорсын, Маймынара, Жолын юрдуна бұлдара. Сахалардан баллар эгер, Иелерге эйдемсиге, Адвокаттар канна коптан, Чусовской попотар. Саха харсын майланара, Чулун бурдара. Саха хорсын майланара, Чулун батырдара. Юкүн устар балларыгар, Жылга тыйыс суаларыгар, Ынна тиен ахсанахтар, Үмүлей айгалылар. Саха харсын айылыңара, Чолун юрдума турдара. Саха хорсын байлынара, Чолун юрдума турдара. Олда болар санырғанан, Сен дүймен уланаман, Еркетүн кайлақтан, Өргөйдүн амалақтан. Саха харсын байлынара, Чолун юрдума бурдара. Саха хорсын байлынара, Чолун юрдума турдара. Оннологун кыргылар, Хана күргүс мордоргар, Күн сиритен арасыбыт, Көйү күнүн ағалсыбыт. Саха хорсун ойлунара, Чолун юргума турдара. Саха хорсун байлынара, Чолун юргума. Ветераннарбытын, Дмитрий Дмитриевич ырыатыгар хартыскалары киирэн сүрдээх үчүгэйдик үйэтитиллибиттэринэн Прокопий Савельевичка махтанабыт, уонна Дмитрий Дмитриевичка идеятын эмиэ махтанабыт. Салгыы тэрээһиммит иккис чааһыгар киирэбит. Ити, аха, видео клип туһунан диэн. Семен Иванович Ягайда фотографиянан жарытынар киһи, кини ити пенсия таххан баран корфиrin фотографиянан жарытынар киһи. Улахан өйдөмнүгө хаалар билебит, ити ырыалар болланы мен кимбин тохторбун компакт-дискыбыт улаттаабыт, онто өйдө бирээттеянын оҥорон биэрбитим мен. Бу мантыгын билин архивный делаттан буолар диэхет, кеше көйө туон сыл уже бес сыл астар диэхет. Маны тегилер дьонун көрдүк булду диэбэт. Үксүлэри барытылаабыттар, Билиңесе музей дьону дьарыктамматтар. Ыһыахтарын бу курдук буолар буолуо диэн толкуйдуур. Туосында сөбүлээтин быһыылаах Наусулаах буолуон сөп. Иккиһин арыллыы турар, онон кайтарбат кини эдиччэҕэ холобур ити мунньан ити бу мунньан оҥорбута баһыба диэххин Онон дьэ биэриэрик быһыылаах, биэриэм билигин махтал. Уонна сыаналаах буолла. Ону ол концертбытыгар эмиэ бастакы концертинна ким Прокопий Серафимович ыытыам диэбитэ. Онтон да концерты саҕаланыахтаах. Майаҕа буолатын хоту театр буолар концерт онно. Көдүрөхө сөптүү суох. Концерт саҕалана илиннэ. Ону көрдөрүөххэ диэн. Сөп буолла, көрдөрүөхпүт. Чаһылгы тэрээһиммит иккис чааһыгар киирэбит. Ол курдук Дмитрий Дмитриевич Мэҥэ Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэригэр анаан олоҕун сэгэтэр Аҕа уон сааспар ахтыыларым диэн саҥа кинигэтин сүрэхтиибит. Автор бу кинигэтин Олоҕум кэҥэтиллибит биографията диэн сыаналыыр. Салгыы тыл бэриллэр, саҥа кинигэни сырдатарыгар Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотека библиотекарыгар Марина Трифоноваҕа. Тэрээһин кыттыылаахтара убаастабыллаах Дмитрий Дмитриевич. Сэрии төгүрүк тулаайаҕа, Бочуот Знага уордьаннаах, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Дмитриевич Тихонов аҕыһын сааспар ахтыыларым диэн ааттаммыт кинигэтин бэйэтин биир идэлээхтэригэр, улууспут культуратын үлэһиттэригэр, чугас дьонугар анаан аҕыһын сааһын көрсө таһаарда. Саҥа кинигэ 2021 сыллаахха Дьокуускайга Сайдам кинигэ кыһатыгар 100 ахсаанынан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ халыҥ тастаах, 190 сирэйтэн турар. Кинигэҕэ киирии тыал ахтыыларын туһунан диэн ааттаммыт Үүнэ үрдүү тур оскуолабыт барахсан бастакы түһүмэххэ барыта аҕыс ахтыы киирбит. Сэрии кэмин оҕото Дмитрий Дмитриевич Тихонов оҕо эрдэҕиттэн эрэйи, кыһалҕаны билэн улааппыта. Ахтыыларга ордук оскуола кэминээҕи сыллар истиҥник ахтыллаллар. Ааптар суруйууларыгар билиҥҥи кэмҥэ тэҥнээн көрдөххө, оччолорго эр дьон, учууталлар элбэхтэрин бэлиэтиир. Бу биллэн турар оҕону иитиигэ, ордук уолаттары кыайа тутууга сүрүннээһиҥҥэ сөптөөх туһалаах хайысха дьаһал эбитин ааҕааччы сэргии ааҕар. Ытыктыыр салайааччыларын диэн түһүмэххэ барыта алта ахтыы киирбит. Боччумнаах толкуйдаах уонна үлэһит эдэр киһи олох саамай үөһүгэр киирэн кини олоҕун суолун тэлэригэр күүс-көмө буолбут оччотооҕу салайааччыларга Иван Гаврильевич Тимофеевка, Михаил Егорович Поповка, Павел Васильевич Григорьевка, Василий Игнатьевич Босиковка, Владимир Игнатьевич Ивановка махтанан суруйар. Кинилэр дириҥ киэҥ билиилэрэ, үлэни өрө тутуулара, үтүө хаачыстыбалара Дмитрий Дмитриевич Тихонов салайааччы буолан тахсарыгар элбэххэ үөрэппиттэрин бэлиэтээн суруйар. Культура уонна уус-уран самодеятельность эйгэтигэр бу сүрүн түһүмэххэ тоҕус ахтыы киирбит. Культура үрдүк үөрэхтээх, культура уонна искусство эйгэтигэр төгүрүк биэһин сыл үлэлээбит Дмитрий Дмитриевич Тихонов «Культура – мин дьылҕам, мин дьолум» диэн этэр. Ааптар специалистары үөрэттэриигэ, олохсутан үлэлэтиигэ, саҥа талааннары көрдөөһүҥҥэ уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга тэрийэр дьоҕурга болҕомтону уурбутун тоһоҕолоон бэлиэтиир. Барыны кадр быһаарар диэн норуокка кынаттаах этии баарын бэлиэтээн туран, Саха Республикатын Василий Павлович Винокуровка уонна да атыттарга ааптар махтанан сурукка хайаан да киллэрэр эбээһинэһим диэн этэр. Күндүтүк саныыбын Майам хорун. Хор мин үлэм, мин олоҕум, мин дьолум диэн ааттаммыт ахтыылар кинигэҕэ биир сүрүн ураты миэстэни ылаллар. Хор элбэх киһи дьүөрэлээн, тэҥнээн ыллыырын ситиһии искусство биир уустук көрүҥэ. Улахан коллективнай үлэ түмүгэ буоларын үчүгэй хоровой коллективтарга түбэспит, ылласпыт дьоллоох ырыаһытынан ааҕынабын диэн Дмитрий Дмитриевич этэр. Хуорунан ырыа мин үлэм, мин олоҕум, мин дьолум диэн этии кинигэни ситэрэн биэрэр. Музыканнарбар махталым түһүмэххэ түөрт ахтыы киирбит. Бу түһүмэххэ оройуон культурата сайдарыгар, кэлэр көлүөнэ эдэр ыччаты эстетическэй, музыкальнай иитиигэ бэйэлэрин дьоһуннаах кылааттарын киллэрбит Лидия уонна Владимир Степановтары, профессионал баянист Валериан Георгиевич Емельяновы, Композитор Аркадий Васильевич Самойловы кытта бииргэ алтыһан кэлбит кэмнэрэ, айымньылаахтык уонна эрэллээхтик доҕордоспут сыллара ахтыллыбыттар. Кыһыл сулус совхозка. Бу түһүмэххэ икки ахтыы киирбит. Дмитрий Дмитриевич Тихонов суруйарынан культура эйгэтиттэн совхоз производство үлэтигэр тахсыы ыарахаттардаах буолара сэрэйиллэр этэ диэн. Ол эрэн отделение үлэһиттэрэ тустаах туруоруллубут үлэлэрин чиэстээхтик толороллорун, партийнай дисциплинэ, эппиэтинэстээх, көрдөбүллээх буолуу холобурун үрдүк тутуллар, туталлара диэн арылхайдык суруйбут. Чугас аймахтар. Манна барыта алта ахтыы киирбит. Эҥкилэ суох, киһи эрэнэр, ытыктыыр аймах уонна киэн туттар дьоннорун туһунан ааптар бу түһүмэххэ киллэрбит. Нам улууһугар, Дьокуускай куоракка, Мэҥэ Хаҥалас, Томпо, Таатта, Чурапчы, Уус Алдан, Амма улуустарыгар Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө 75 лекция-кэнсиэр бырайыак чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэртэн барыта 22 хаартыска кинигэҕэ киирэн үйэтитиллибит. Кинигэҕэ ааптар Дмитрий Дмитриевич Тихонов бэриниилээх, айар дьоҕурдаах доҕотторун туһунан ахтыылара эмиэ киирбиттэр. Кинигэ сүрүн уратытынан ааптар ахтыыларга олоҕуран үлэ киһини кэргэтэрин чопчулаан бэлиэтиирэ буолар. Эдэр ыччакка үтүө холобур буолар дьоһуннаах кинигэ. Дмитрий Дмитриевич олоҕу хайдах баарынан, аһа болҕомтоҕут иһин махтанабын. Дмитрий Дмитриевич олоҕун саамай сиппит-хоппут, дьон-сэргэ үрдүк сыанабылын ылбыт кэрдиис кэминэн Мэҥэ Хаҥаластааҕы Мэҥэ Хаҥалас оройуоннааҕы Сэбиэтин исполкомун культураҕа отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит сыллара буолаллар. Бу дуоһунаска Дмитрий Тихонов 16 сылтан ордук үлэлээбитэ. Кини бу эппиэттээх үлэтигэр оччотооҕу оройуон салайааччыларыгар Роман Гаврильевич Васильевка, Михаил Прокопьевич Габышевка, Иван Гаврильевич Тимофеевка, Михаил Егорович Поповка, Филипп Гаврильевич Охлопковка, Василий Васильевич Скрябин курдук өйбүллээхтик курдук улахан дьоҥҥо үлэлээбитинэн киэн туттар уонна кинилэр өйөбүллээх өйөбүллээхтик сыһыаннаһан, күүс-көмө буоланнар Дмитрий Дмитриевич салайааччы буолан үүнэн тахсарыгар улахан сабыдыалы оҥорбуттара. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын социальнай боппуруоска солбуйааччытыгар Мирон Анатольевич Сведомоевка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах бу бүгүҥҥү үтүө дьоро күн тэрээһин бары кыттыылаахтара. Убастабыллаах Дмитрий Дмитриевич, бу эйигин аҕам сааскын туолбуккунан уонна бу кинигэн, бэйэҥ суруйбут кинигэн күн сирин көрбүтүнэн Улууспут баһылыга староста Николай Прокопьевич аатыттан, улуус дьаһалтатын аатыттан ис сүрэхпититтэн итиитик синник эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги билэбит, дьүүллүүр дьүөчэн биһиги бу оройуоммут сайдыытыгар угунан даҕаны сыаналаммат кылааттааххын, өҥөлөөххүн. Мэҥэ Хаҥалас оройуон бу күн бүгүҥҥү ыллыы ааттана сылдьар саамай республикаҕа саамай бу культура өттүнэн бастыҥ балаһыанньаҕа бастыгылар кэккэлэри сылдьарбытыгар эн кылаатын уонна эн иннэ үлэн кыһамньын баара тугунан да мэлгиллибэт уонна чуолкай. Биһиги онтон сүрдээҕин иннинэ эйиэхэ махталлаахпыт. Онон биһиги билэбит бу эн 16 сыл 16 сылтан ордук оройуону, оройуоҥҥа культураны салай Табаҕаҕа Төлөн эмиэ норуодунай ансаамбыла үөскээбитэ уонна кэккэ элбэх улахан тэрээһиннэр араанай улахан таһымнаах тэрээһиннэргэ бу Мэҥэ Хаҥалас оройуона баран чиэстээхтик, бочуоттаахтык кыттан кэлбитэ. Майа Алдан доҕордоһуу үөскээбитэ. Итиннэ барыта эн бэйэҥ кыһамньыҥ, үлэҥ-хамнаһын, сыран-сылбан бараммытыгын биһи билэбит уонна эйиэхэ сүгүрүйэбит. Эн үлэҕинэн-хамнаскынан. Уонна биһиги оттон иннин барытын өйдүүбүт уонна суруллубут суоруллубат диэн баар. Онтон Юрий Юрьевич үтүөн бэйэн олоҕун кэрдиис кэмнэрин кинигэҕэ түһэрэн сурукка-бичиккэ хаалларбытын сүрдээх хайхабыллаах. Билигин ити кинигэ таҕыспын сирин көрдө уонна ити кинигэ билигин тахсан баран Туохха сыппак библиотекаҕа туохха полканы турбакка, ханна эрэ сыппакка эн холобургар ыччаттар, кэлэр кэнэҕэски көлүөнэлэр итини ааҕан, итиннэ олоҕуран бэйэлэрин олохторун оҥостуохтарына да, эн олоххунан холобур туттаннар ыччаттары иитиигэ ити кинигэ үлэлиэн наада. Онон оскуола библиотекатыгар эгэнтэн кинигэти үөрэх эйгэтигэр оскуола библиотекаларыгартан тарханара буоллар диэн биир баҕа санаатын биллэрэбит. Ити кинигэ тулаттан кылаас чаастар, тематическай биэчэрдэр иһин барыахтарын сөп диэн этэбин. Онуттан Күндү Дмитриевич биһиэхэттэн баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, уһун үйэни уонна өссө да диэки кэбитиэр куруут баар буол уонна бэйэн бааргынан ыччаттарга үүнэн эрэр кэлэр бу кэлэр кэнэҕэски көлүөнэлэргэ бэйэн холобургунан, кэпсээҥҥинэн, үөрэх иитиигинэн, такайыыгынан курутун диэки кэбитиэр сылдьаргын холобур буолар диэхпин баарбыт. Онтон бу тугунан даҕаны сыаналаммат бу биһиги оройуоммут сайдыытыгар республикабыт ити сайдыытыгар сүүрдэттэн тахса сыл ити опера уонна балет театрыгар даҕаны үлэлээҥҥин хамнааҥҥын сүрдээх элбэх бэйэҥ кэнниттэн суолу-ииһи уонна үтүөнү төрөтө турар суол-иис хааллардаҕын дии. Холобура, Владимир Петрович Ларионов «Вот стремление и цель жизни всякого живущего на земле» диэн. Ол эбэтэр хас биирдии киһи бэйэтин кэнниттэн бу үтүө суолу-ииһи хаалларыахтаах уонна үтүөнү төрөтө турар суолу-ииһи хаалларыахтаах диэн. Ититтэн академик Ларионов саамай сөпкө эппит буолуохтаах дии саныыбын. Ититтэн эн бу бэйэн олоххунан, сылдьыгынан, олорон кэлбит үлэнэн-хампыт кэмнэргинэн бу Владимир Петрович Ларионов этиитигэр оруолуттан барыта сөп түһэр диэн. Онтон өссө биирдэ эйигин эҕэрдэлиибин, уонна бэйэхэ махтанабыт, уонна бу туох баар күн сири бар бары үчүгэйи баҕарабыт. Махталлара. Иван Петрович, эҕэрдэ буругун уонна бу бэйэбит кыра сэмэй маннык бу бэлэхпитин туттарабыт буолла. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр Дмитрий Дмитриевич үөлээннээҕэр Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕор, улуус Ытык Сүбэтин бэрэссэдээтэлигэр Василий Алексеевич Эверстовка. Күндү Дмитрий Дмитриевич, күндү доҕоттор, оттон мен бу кэлин күннэргэ хайта араманна дьоһунна этээччи курдук көстөбүн. Ол эрээри мин ити улуу дьоннору кытта, ити Мэҥэ Хаҥалас сайдарыгар олохторун биэрбит дьону кытта бииргэ үлэлээбит дьоллоохпун. Онон Дмитрий Дмитриевич, эн үөлээннээхтэрин ааттарыттан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ытык Сүбэтин аатыттан хас биирдии кырдьаҕаһын аатыттан эйигин итиитик истиҥник бу үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин көҕүлэ. Да бу туох да умнуллубата мэлдьи хаалан иһэрэ суруллара олус үчүгэй. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас оройуона чыпчаал үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн аатырбыта, Россияҕа Союзка биллибитэ уонна оннук күүрээннээх сыллар бу биһиги Дмитрий Дмитриевичтаахпыт үлэлэринэн ситиһиллибитэ диэн бүгүн биһиги киэн туттабыт. Ити Дмитрий Дмитриевич салалтатынан бу улахан ыытыллар социалистическай куоталаһыыга биһи улууспутугар биэс тугу кыһыл знамяны аҕалан туран буолбакка биэс тугул бу доҕор олох эдэргэ дылы киһи хаһан даҕаны хатылаабат киһи хаһан даҕаны хос ситиспэт улахан көрдөрүүтэ буолар. Онно, биллэн турар, бу Дмитрий Дмитриевич салалтата кини ыыппыт үлэтэ дириҥ ис хоһооннооҕо, киэҥ хардыылааҕа барыбытыгар биллибитэ. Ити кэмнэргэ бу үлэнэн ааспыт дьон-сэргэ бэйэлэрин хорсун үлэлэринэн оройуоммут иннэ диэн. Кини туһа диэн сайдар үүнэр туһа үлэлээбиттэрэ хаһан даҕаны умнуллуо суохтаах. Ол да курдук бүгүн биһиги бу 80 саастарын туолбут дьоннорбутун эҕэрдэлиибит, ытыктыыбыт уонна кинилэр үлэлээбит холобурдарын эдэр ыччаппытыгар, кэлэр көлүөнэлэргэ, эдэр салайааччыларга биһиги төһө кыалларынан билигин биэрэ сатыыбыт. Оттон бары билэргит курдук, билиҥҥи салайааччы таһыматын үрдүк, ураты. Биһиги төһө да баҕар сатаабыппыт иһин, ол кинилэр билигин үлэлиир миэтэттэрин, ньымаларын, саҥа сайдыы тиэмпэтинэн баран иһэллэрин аны хатылаабаппыт чуолкай. Ол эрээри үлэҕэ сыһыан, киһи киһиэхэ сыһыана, киһи үлэһит эрэ буоллаҕына киһи буоларын туһунан өйдөбүлү биһиги мэлдьи бу Дмитрий Дмитриевичтаахтан куруук холобур туттан ылабыт. Уонна этиэххэ наадаттан бу Дмитрий Дмитриевич үлэлээбит кэмнэригэр ити маан ахтылынна. Ол гынан баран, дьэ доҕоттоор, Майа Алдан доҕордоһуута ол кэмнэргэ олох олус күүскэ турбута уонна күрээн тахсыбыта. Бу биһиги элбэх норуоттаах дойдубутугар интернациональнай доҕордоһуу, оҕолору иитии, эдэр ыччаттарын угуйуу кырдьык даҕаны Дмитрий Дмитриевич таһынан салаллыбыта. Мин санаабар биһиги бары ити иһин киниэхэ өссө төгүл махтаныах кэриннэхпит. Түмүгэр доҕоттор, сэрэҕит, көрөҕүт-истэҕит. Ол курдук улуус урукку историятын, улуус урут үлэлээн салайан ааспыт дьоннорун, сэриигэ сылдьыбыт дьоннорун үйэтитиигэ туох да дьахайдаах улахан күүстээх үлэ ыытыллар. Былааннаах. Төһөлөөх элбэх кинигэ таҕыста, төһөлөөх элбэх киинэ уһулунна, төһөлөөх элбэх көрсүһүүлэр буоллулар, маннык биһиги үтүө дьоммутун айхаллааһыннар буоллулар. Ити барыта биһиги салалтабыт Балыкпын Николай Прокопьевич уонна Павел Данилович бары көмөлөөннөр олох кэскиллээх, улахан күүстээх үлэни ыыталларын туоһута буолар. Николай Прокопьевич мэлдьи этэрэ, бу киһи оруйуннан, Мэҥэ Хаҥалаһынан, дойдутунан киэн туттар буолуохтаах. Оттон ол киэн туттар буоларга, биллэн турар, нравственнай, духовнай уонна сырдыкка тардыһыы күүһэ хайаан да бу киһиэхэ улахан буолуохтаах. Оннук дьоннон эһиги буолаҕыт бу культура эйгэтигэр үлэлиир бары манна баар доҕотторум. Онон барыгытыгар эҕэрдэ Дмитрий Дмитриевич эйиэхэ уһун доруобуйаны, өссө даҕаны айа-тута ыллыы-туойа сырыт уонна биһиги килбиэннээх киэн туттар киһибит буоларгар өссө тоҕуһун саастан өссө. Василий Алексеевичка махтанабыт. 70 80 сылларга оройуоҥҥа культура тэрилтэтэ үрдүк үктэлгэ тахсыытыгар, уус-уран самодеятельность сайдыытыгар Дмитрий Дмитриевич салайааччы быһыытынан биллэр-көстөр оруолламмыта. Ол курдук, бу кэмҥэ Майа хора, драмтеатр коллектива, Кыталык үҥкүү ансаамбыла народнай ааты ылбыттара. Онтон Кыталык ансаамбыл Сойууска уонна аан дойдутааҕы араас көрүүлэргэ сылдьан дьон-норуот киэҥ биһирэбилин ылбыта уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун аан дойдуга биллэрбитэ. Салгыы тыл бэриллэр Саха Республикатын Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Душа России премия хаһаайыныгар Дмитрий Федорович Ходулов аатынан культура киинин дириэктэригэр Василий Павлович Винокуровка. Убайбын Дмитрий Дмитриевы аҕабын сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ытым мээнэ киһи мэһэҥэхпэр 80 сааһыгар ылыы туойа бэйэҥ көрүн дьонун сырдата олох республиканы биир гына сылдьаргын биһиги көрөбүт уонна эйигинэн билиҥҥи үлэҕинэн киэн туттабыт. Оттон манна даҕатан эттэххэ, оччотооҕу ити барыта ити кинигэҕэ сурулларынан, оччотооҕу салалта ситимэ хайдах эрэ культураны үлэлэтэргэ сөптөөх соҕус суолу тутан барбыттар эбит диэн толкуйдуубун. Ситим холобур культура отделыгар бу Дмитрий Дмитриевичтээх аҕыйах этийбатта. Икки булгахтар, инспектор, машинистка уонна Дмитрий Дмитриевич. Бата. Инспектор уонна бүттэ. Ону кинилэр онтон Районный дом культуры диэн буоллаҕына, ол аата бу улууһу холобур творческай өттүнэн иилээн-саҕалаан ыытар тэрилтэ этэ. Холобур миигин эдэр киһини үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлбит киһи мин балетмейстер диэн туттары танцевально-хоровой коллектив балетмейстерынан, ол танцевально-хоровой коллектив балетмейстерынан буоллун даҕаны, миигин кытта тэҥҥэ ото товарищым Нина Николаевна Хабаровскайтан кэлбитэ, мин Кемеровоттан кэлбитим, аны кини буоллаҕына холобур киирдэ да автоматически оройуон главный хормейстер курдук буолар эбит. Онтон мин холобур оройуон главный балетмейстерин курдук. Холо дивизия миигиттэн оройуоҥҥа үҥкүү туругун холобур үҥкүү хайдах хайдан барарын кинилэр миигиттэн ыйыталлар этэ. Ол иһин ол ситим күүс үлэлээн мэһэнэхпэр элбэх творческай улуус үрдүнэн, оройуон үрдүнэн ансамбллар, хордар тэриллэн барбыттара диэммин холобур театр режиссера эмиэ бэйэтэ бу оройуон главный режиссерун курдук этэ. Онон мин оччотооҕу бириэмэҕэ оттон биһи эдэр баайданнар күүскэ кэлэ аалбыппыт быһыылаах бары оччолорго дүү үөрэхтээх бу специалистар саҥа тахханан эрэр бириэмэлэр этэ. Онон кыратык повезло буолуо дии саныыбын. Ол Аркадий Михайлович Новиков курдук, Екатерина Павловна Винокурова курдук, Галина Никитьевна Варламова курдук, Павел Павлович бу Егоров курдук дьонно бары тэбис тэҥҥэ биир бириэмэҕэ кэлбиттэр. Ону кытта библиотекаҕа наһаа үчүгэй талааннаах эмиэ кыргыттар, библиотекардар кэлбиттэрэ. Онон бары хайда эрэ бары бииргэ тутуһан мэһэҥэхпэр культура хайдыытыгар бары бу начальникпытын, оччотооҕута сэбиэдиссэйбитин кытта культура хайдыытыгар тэтимнээхтик үлэлээбит кэммит эбит диэн мин холобур толкуйдуубун. Онон буоллаҕына ити кинигэ наһаа элбэҕи анатар. Биһиги күндү дьоннорбутун Валерий Власович Ноев да буоллун, Владимир Степанович Степанов да буоллун, бииргэ үлэлэспит дьоммутун, оттон билигин холобур куйаар ситимэ күүскэ киирэн ыччаттар иһин олох ырааҕынан сылдьар буоллулар. Онтон буола билигин мэһэнэхпар биһиги кулууппут общение киинэ диэн аатырар этэ. Биһиги буоллаҕына солдаты идеологического фронта диэн ааттаах үлэһиттэр этибит. Онон буоллаҕына билигин мэһэнэхпар киһи аймах тыыннаах общениеҕа наадыйар күнэ-дьыла тирээн кэллэҕинэ, бу билигин суруллубут кинигэлэр билиҥҥи бу хаалан эрэр өйдөбүллэр төттөрү тахсаннар дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан күүстээх буолуохтара диэн аныыбын. Онон Дмитрий Дмитриевичкэ үлэ хамнаспыт тахсыылаах буолбутугар мин бэйэм көлүөнэм дьонум аатыттан ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна куруук маннык чиргэл, үөрэ-көтө бэйэҥ көлүөнэҕин ити этэн аһарбыт кырдьык даҕаны биһиги улууспутун ааттаппыт биһиги сис дьоннорбут, биһиги улууспутун халайан кэлбит дьоннорбутун үтүө тылларынан ахтаҥҥын ити курдук мэҥэлэри мэҥэ дэппит кэмнэри бу аҕыннара Ырыт дии саныыбын, өссө даҕаны өссө даҕаны сылдьар санаалаахпын быһыылаах, көрдөххө. Онон уойбар Кырдьык даҕаны Дмитрий Дмитриевич ол кэмҥэ сылайан олорор кэмигэр кини эдэр кэлбит специалистарга сүрдээх улахан болҕомтону ууран, кинилэри үөрэттэриигэ, бу олохсутан үлэлэтиигэ уонна саҥа талааннары көрдөөһүҥҥэ, харыстабылаахтык сыһыаннаһыыга тэрийэр дьоҕурга сүрдээх улахан болҕомтону уурбут. Ити дьаһал кэскиллээҕин, кырдьык даҕаны бу билигин үлэлии-хамсыы сылдьар биһигини үөрэтэр, такайар биһи наставниктарбыт үтүө холобур буолаллар. Итиннэ диэн туран, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ манна Дмитрий Дмитриевы кытта бииргэ алтыспыт, үөлээннээхтэр кэлэн олороллор. Ол курдук тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, культура бэтэрээнигэр Мария Прокопьевна Скрябинаҕа. О, бу манна. Дьэ, иллэрдэ. Дьэ, бары манна мустубут үөлээннээхтэрбин, культура үлэһиттэрин, Дмитрий Дмитриевы кытта манна алтыһан үлэлээн, эн мин дэһиспит дьоннору барытын бүгүн Дмитрий Дмитриевич биһиги мунньан бу үөр хамсык кэмигэр сылы сыллаан көстүбэккэ олордохпут бүгүн кэлэн барыбытын көрүһүннэрдэ, түмтэ, онон киниэхэ улахан махталбын биллэрэбин. Биһиги эмиэ бары 70 сыллаах училищены бүтэрэн манна үрдээх элбэх киһи специалист кэлбиппит. Сүүрбэччэ специалист кэлбиппит. Онно кини эмиэ биһиги кытта 70 сыллаах кэлбитэ. Онно бу улус культуратын сайдыытыгар, тыа сирин культуратын сайдыытыгар улахан переломный период буолбута диибин мин. Оччолорго дьиҥнээх идэлээх специалистар кэлбиттэрэ сразу тута биллибитэ. Ону буоллаҕына, оттон биллэн туран, барыта салайыыттан, барыта сөптөөх дьаһалтан тахсар. Онон улууска дьэ улахан хамсааһын тахсыбыта культура өттүгэр. Культура сразу олох дьэргэс гына түспүт аһаҕа таһымҥа тахсан, онтон дьэ биһиги бу эдэр оччолорго эдэр бөҕө буоллаҕа дии, Дмитрий олох эдэр уол. Биһи буола олох оҕолор 19 иин саастаах эрэ олох атын этэ. Холобур, билиҥҥэтээр, билигин наар творческай өттүгэр барбыт эбит буоллаҕына, биһиги арыычча пропагандистскай, агитационнай өттө приоритетнай таһымҥа турар этэ. Вот, ол курдук ону кини наһаа күүскэ эргиир этэ диэбиттэн элбэхтэн оҕоллубут этэ. Один биригээдэ били идеологическай тугун ситэ хайаабаккабын тугун эрэ наар приемка кэлэ бараары ыһыыга агитациялы бараары ыттахпыт хайаан да приемкалыыр бу ол приемкалаан дьэ олох хоролох дьэргин оҕон кэһэтэлиир саҥаттан сценарийгытын олох саҥаттан оҕо оннук ол саҕана критика кырдьык баары критика вообще сайдар туохха тохтуур сэ ону улаҕына оччолорго пропаганда дела диэн баар этэ, ол дьиҥитин дьүүйү тэрис тэҥэ сылдьар. Кэлэн эмиэ тэрис тэҥэ батын хас биирдии мероприятиены приемкалыыллар. Даже саҥа дьыллаах представление кэлин туохтууллар. Приемкалыыллар этэ. Вот оннук устуругуй, оннук туох ирдэбил турар этэ. Онотон бу культура сайдыытыгар, конечно, Мэҥэ Хаҥаласка Дмитрий Ильич үтүөтэ сүрдээх улахан. Кини салайааччы да быһыытынан наһаа хокку муударай киһи бу эттэ. Уонна кини кини эттэ даҕаны били хайдах да кэйэн утары билиэси гыммаккын. Этиһэ ону туохтуу олох барбаккын ээҕи кытта сылдьаҕын. Онон буоллаҕына бу биһи Мэйэ Хаҥаласпыт культурата этэргэ дин мэҥэлэн Мэнда хайа үрдүгэр диэн эбит буоллаҕына, культура улахан таһымҥа таххыбытыгар улахан заслугалаах. Кини бөҕө кулааты уурбут. Онно уурбут эти кулааты. Онтука да күммүгүнүгэр диэри ити көлөһө курдук эргийэн, билигин ити таһымыттан түспэккэ өссө сайда турар. Өссө талааннаах, өссө кыахтаах ыччаттар кэлэн иһэллэр, биһи онтон наһаа үөрэбит. Уонна тобу Дмитрий Ильич бэйэтин көстүүтүнэн даҕаны, бэйэтин олоҕунан даҕаны, күн бүгүн даҕаны бу ыллыы-туойа кинигэ суруйа сылдьара уонна маннык наһаа үчүгэй бэйэтэ көрүҥүнэн даҕаны биһиэхэ эталон подражания буолар олох эталон олоҕу биһи сэттэ э пока олох бүтэн эрэбит хайдах бүтүөххэ наада олох киирэр буолар иһин көрөн баран сыраады дьэргэс эйбэ тахта итиннэ да итинник видео көсүр инник видео көсүр эбиттэн өй санаа диэн кэлэр онон дьэ Дмитрий Ильич конечно, биһи билин элбэхтик поддержкалаата онно көрүдьүөстээх да түгэннэр элбэхтэр аргы аайы кэтэр онтугутум өл баайы ханыыр илдьэбит дьэ ордук онон наһаа үөрдүбүт хаманнык үчүгэй баатык ыллыы туойа кинигэ таһаара Хаҕарды дьоҥҥун-сэргэҕин кытта билсэ тур, уонна өссө не вечер буоллаҕа дии. Онон туох өссө даҕаны ыллаа, туой, бэйэҥ маннык кыаххын кыайыы тугар эмиэ үчүгэй баай биригээдэ тэринэн сылдьыбыккыт дии биир сыл. Ол эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Тугу маннык аһа улууһу нэһилиэктэри кэрийэн. Ону буоллаа били биһи итинник теманы уруу-урукку кэмҥэ биһи үлэлээтэхпитинэ хайда эрэ үчүгэй баҕайы ностальгическай настроение биэрэр. Кини бу тугунан бэйэтинэн бу ыччаттарга бүтүк даҕаны холобур буолан бэйэтин олоҕу даҕаны бу эрэйи көрөн дуолааппыта уонна бу маннык киһи хара буолан маннык биллиилээх маннык убаасканар салайааччы буолан тахсыбыта барыта бу кини бэйэтин туга заслугата именно киһи быһыытынан киһи ханнык баар эрэйиттэн тахсан маннык туохха уровеньга тахсан сөбүттэр. Онон дьэ эҕэрдэлиибит уонна биһик да бэтэрээннэр бэтэрээннэр тоҕо буолла бэтэрээннэр бэтэрээннэр Прокопьевна махтал, салгыы тыл бэриллэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Табаҕатааҕы Төлөн эр дьон вокальнай ансаамбыл салайааччытыгар Павел Павлович Егоровка. Үтүө күнүнэн дьоро күн кыттыылаахтара. Кырдьыктаан бу биһиэхэ бүгүн үтүө көрсүһүү буола турар. Кырдьык торукунда анаатыбыт, анаан анаатыбыт, буолуйдубут диэхэ. Мен буллаана дэ тусунан кытылгас дигэтэ бу хауон киллаха кулукка директорынан ылан кэлбитим. Онда Дмитрий Ильич уже опыттаах улахан халааччы быһыытынан олорор этэ. Вот бигэ төрөөбүт убайым Михаил Павлович Попком көтөртөн кэлиэх буолуохтаахыт председателин үлэлииртээн кэлбитим. Туга диэхэ отон мин үөрэхтэри бүтэрэн бэйэм куоракка да үлэлээбитим, театрга да хорга сылдьыбытым, уонна радио хору үлэлээбитим. Оннотон хайдары кини суолунан баран дойду дьиҥнээх искусство буолла, үрдүк искусство. Онно эппинэ хаамынан чугастай бэйэм үлэлээх хамсар кыттыылаан ол оччолорго музыкальный драматический театр диэн онно ол театрдары кытта опера театра бииргэ үлэлиир этибит. Вот. Оннотон этиэхэ наада агон тыллаахы кэлэн баран Оччолорго мин кулууп диэн билбэт, тыа сирин үлэтэ-хамнаһын билбэт, ыраахха артын искусство диэбит буоларын быһыытынан үрдээн ыарырҕаппытым. Потому что была мин эйгэм атын этэ буолла. Тыа сиригэр кэллэххинэ атын эйгэҕэ кэлэн хаһан да улахан дьоннору кытта алтыһаҕын, үөрэн гынан. Вот оннуттан оччолорго партия коммунизм тын өрөгөйдөөн олох Инньэ буола бу партия итиннэ идеологията хөп түбэһэн, итиннэ биһи культура үлэбитигэр үрдээх улахан ырычаах буолар этэ. Алдьархайан көмөлөһөллөр бу идеология диэн оттон бэйэҕит билэҕит мин ханыгынан билиим да наада эбитэ буолуо ити идеология. Ыччаттарга, оҕолорго. Билиэн идеология диэн суох билии. Ону бары билэҕит, ону биэрбэккэ эрэ, элбэҕи эппэккэ эрэ этэр буоллаххыттан. Алиахайын көмөлөһөн Михаил Павлович Егоров мин бииргэ төрөөбүтүм парком киһи бэйэтэ кэлэн Хоппуос улахан хоппуос буолар. Билиэн буолан кэлэн кэнсиэрдиир буолахпын хайан приемкалыыр. Хайан да барытын ииттиир. Бу хайдах бу тугу иитэр. Бу аны табаҕа кэнсиэртиибит онно хайан да баар буолар. Обкомэтэ баар буолан, сельсовет председателэ баар буолар. Онно дьэ маннык бу итэҕэс, ол быһаҕас, бу маннык диэн бэйэтилэрэ этэн тыынан. Дьэ Майа киирдэх Майаҕа батыһан киэр Михаил Павлович, куоракка киирдэх куоракка батыһан киэр. Оннуктар эттэ. Уонна бу холбор ити коллективтар тахсалларыгар дьэ төлөн и хоровой коллективтар тахсалларыгар кииннэр ычаах буолбуттар. Уонна оттон бу этиэҕэ барыла ити идеология күүскэ баран итинтэн тирэх ылан Иина хайдан турбуттам. Ону таһынан тобу Дмитрий Дмитриевич оттон сүрдээх эмиэ ирдэбиллээх салайааччы этэ дии була. Онно туох диэн этиэххэ наада. Ити онно манна концерти, куоракка да концерти буоллахпытына Наһасына дойдуну да ыһыахтаары ырыттахпына биир Михаил ким Илья Петрович отказ биэрэр буолар, сельсовет председатель буолар. Ахсын эбин ыһыахтаары олорор. Арай утуйа сыттахпына түөрт чааска Нина Николаевна кытта Тамара диэн тигинээн кэлиэ. Утуйа ким турусунан тахсыбыт, ким тугунан тахсыбыт. Ото дьарыкта утуйа сытар дьон Олох Иван Гаврильевич уонна Дмитрий Дмитриевич олуччу хайаан да бараат диэн олор дэһэн Олох бараат диэн. Хайдах ылыахпытай дьэ ол онно таҥнан сүмэнэ. Алта чааска манна баар буолар. Дьону чуолкай үлэлииллэр. Уонна ирдэбил турар. Дмитрий Дмитриевич хайаан да ол Барар делегацияны хайан да аҕалаан приемкалыыр этэ. Хас биирдии нөмөрө барытын. Итэҕэстэрэ быһаҕастара этэн. Ити билигин наада эбитэ буолуо, билиҥҥи халайааччы диэн этэ. Онон була бүгүҥҥү көрсүүгэ этиэм баарыллар. Ити төлөн билиэн оҥон көс улахан народный коллектив буолбута. Хуорбут 2015 сылга народный коллектив буола үүннэ. Вот онно то билиэн эдэр дьоннору үлэйэхтэрин хапсыахтарын наада. Ити төрүттэн ити оттон саамай күүскэ үлэлээх бу оччолорго культура отдела. Ирдэбил ити эппитин курдук сүрдээх улахан. Оннуттан биирдэ дьиэскэ баарын диэххэ наада бу маннык культура эйгэтигэр дьиҥнээхтии ис дуоларыттан бэйэлэрэ баҕаран турар бэйэлэрэ просто тугу эрэ таһаардарбыт тугу эрэ хаҥаны оҥордорбут туох да бириэмэлэн хаһан да харыстаабат түүҥҥэ сылдьар дьоннорбут бу идеология үлэһиттэрэ культура үлэһиттэрэ буолаллар. Итиннэ өһөп түбэһэн холобура ирдэбил турарынан да сибээстээн биһиги оччотооҕу да үлэһиттэр билигин даҕаны. Мин оттон мин да мин диэбэппин гынан музыкальнай школа 69 сыллаахта салайбытым. Бу биир балтараа сыл буолуо уурайбытым. Вот. Оннуттан бэйэм тэрийбит буоларын быһыытынан ол төлөн буолуу буол хор буоллун народнай коллективтарга таһаартаабытым. Помимо основной работы, бэйэм оҕолорум төллө, основной үлэм оҕолор. Ол таһынан дьэ ол онтон дьэ ол онно холобура онтон ити эппитим курдук бэйэм халайын төрүттээбит киһи буоларым да быһыытынан биир да харчыта туга туһуох үлэлиэхтээх. Билиҥҥи ыччаттар, билиҥҥи дьоннор эмиэ ити урукку үлэлээбит дьоннор курдук ис дуоларыттан бириэмэни аахсыбакка түүннэри. Оччоҕуна творчество тахсар. Вот халайчы бу холобурун Василий Павлович буолун. Хаһан да бириэмэнэн көрө сылдьыбаттар, хаһан да түүннэр күнүстэр ону толкуйдууллар. Творческай киһи диэн ханна да буоллун, хаһан да буоллун, сайын буоллун, кыһын сайын киһи оттуу сылдьан өссө тугу эрэ фантазиялан. Э оннук гына хабар эбит диэн, холобур творческай диэн, творческай диэн муннахтар буолар. Онон те Дмитрий Дмитриевич оттон иккиһинэн буолатар ырыа быһыытынан үрдээн билэбит, сыаналыыбыт. Мин бэйэм аты хаан ырыа онук гынан баран идэтийэн ыллаабакка хаалым диэххэ сөп. Вот онон Дмитрий Дмитриевич дьэ ити Мария Прокопьевна эппитин курдук, Елена эппитин курдук олох тэбэргэ даҕаны чэгиэн, чэбдик, олох куолаһын истэҕит, куолаһ хайдах курдук эдэрий, хайдах курдук күүстээҕий. Мин онто олох ырыһыкпын кини улаханнык сыаналыыр. Вот кини дьиҥинэн арыы ыстарбыт дуу дии саныыбын. Мин даҕаны кини даҕаны дьиҥинэн улахан ырыаһыт буолуохтаах дии хаалбыт. Дуу диир, диир этим уруккаттан. Голосовой даннайдара уайылҕаттан бэриллибит природнай данные. Ол атын консерватория баран хаалбыта ол ол народнай артыыс суолга тарааппыт буолуохтаах. Вот онно кини арый да биһи сыыһа бэрдэрбит диэн. Онон дьэ ол иһин ити майгынната этэбин. Нитер үтэ сонно ону таһын киһи быһыытынан сүрдээх куруук истиҥ сыһыаннаах киһиэхэ сүрдээх үчүгэй бэйэтэ майгылаах, ону мин сүрдээн убаастыыбын, ону сүрдээн сыаналыыбын. Онон дьэ инники эппиттэргэ барылар холбоһон туран олох дьэ чөл буол, доруобай буол, уһун сыллары биһини кытта алтыһа ырыт, киһини хаан томнубаан. Уонна ветераннар баһаалыста маннык көрсүһүүлэрэ хайдах эрэ чаастай соҕустук нуччалыы көрсүһэрбит буола бэрт да буола туруккуну хойуккун маннык алтыһар наһаа үчүгэй ойуулун. Павел Павловичка махтанабыт. Салгыы музыкальнай эҕэрдэтин тириэрдэр Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын баян кылааһын уһуйааччыта Даниил Алексеев. Көрө омугунан сахалар омук гына хайдыбыт чертон Культуролог буоллаҕа. Улахан делегация кэллэҕинэ тугу көрдөрөр дии? Омук быһыытынан хайдыыбытын көрдөрөр. Мэҥэлэр бу турабыт, кыталыктар бааллар, маннык үөддэр коллективтар бааллар, маннык үүнэбит сайдабыт, сахаларбыт, мэҥэлэрбит биһи диэхтээхпит. Хайдаҕый? Вот онон дьэ культура сайда үүнэ турдун. Барыта махтал Дмитрий Дмитриевичка бу маннык курдук бэйэтэ мин проектаатын табалар ыллылар диэн. Онно ол проекпар сөп түбэннэр кини бэйэтэ эмиэ кыттыыны ылбыта, ол хаартыска түспүтүн, төлөнөр ыта түспүтүн бэлэхтиибин. Биирдэ чэйдии олорон, биирдэ тахсан санаан аастым. Бу туфлялары кытта маҥаннар. Онтугалар бары эмээл маҥан кырааска. Сырда үчүгэй бэлэх туттубут. Культура эйгэтигэр биһиги улууспутугар бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт, бэриниилээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлиир, айар-тутар туспа суоллаах-иистээх Дмитрий Дмитриевичка уһуйуллан тахсыбыт специалистар үгүстэр. Кинилэр бүгүн бу Дмитрий Дмитриевич үөрүүлээх күнүгэр эмиэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Ол курдук тыл бэриллэр Марина Константиновна Попова аатынан оҕо уонна тыл бэриллэр Василий Николаевич Захаровка оҕо музыкальнай оскуолатын дириэктэригэр баһаалыста. Бүгүн Дмитрий Юрьевич эмиэ школа коллективнаттан эмиэ Эҕэрдэлиибит ити бүгүн бэйэбит уолбут эмиэ музыкальнай эҕэрдэтин тириэртэ баайыс уолбут. Потом били Дмитрий Дмитриев деген үлэлээбэтэҕим. Ол, ол гынан баран Дмитрий Дмитриевич үөрэнээччилэрэ кини кытта үлэлээбит бу биһини уһуйбут Нина Николаевна Василий Павловичта эмиэ сүрдээх улахан опыты уонна үөрэҕи ылбыппыт. Кинилэр биһиги учууталларбыт, кинилэр биһиги маяктарбыт. Оттон кинилэр маяктара Дмитрий Дмитриевич буолаҕын. Ону булана биһиги эн үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ буолбут быһылаан. Оттон булана итини ата күн болу Дмитрий биһиги кытта икки чаллахтан сөтүк билсэн үлэлээбитим иһэ творческий үлэлээһиммитин хааламмыта. Онтон булана биһиги творческий дьон буоларбытынан ити оркестры кытта, баяны кытта алтыһар дьон буоларбыт быһыытынан үстэ улаханнык эмиэ творческий диэн маннык концертаан турабыт. Онон үстэ улаханнык ити Дьокуускайга, манна Майаҕа творческий концерын ыытарыгар биһиги эмиэ кини кытта сылдьыбыппыт. Онтон бу өйүүн Суотатал уола концерга эмиэ биһи Дмитриевичтин эмиэ биир улахан эмиэ концердаахпыт, онно кыттарбыттан биһи эмиэ сүрдээн диэн үөрэбит. Итини этэн тураммын Дмитриевичка бу эмиэ эн үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэриттэн бэйэбит Бастатан туран мин Дмитрий Дмитриевичка махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Хас кинигэтин аайы миэхэ всегда бэлэхтиир. Ол иһин бу туппут кинигэбиттэн наһаа үөрдүм уонна ол же күн икки күн чаахтым. Киэһэ өттүгэр да өлөн чааһын кэнниттэн наһаа үөрдүм уонна элбэх баҕайы чахчылары уруйбуппутуттан уонна по булгу дьоннорбутун кытта алтыспыт курдук ананным. Сорох сирдэргэ да лайа хаалбыккыт, ол курдук мин аҕам эмиэ лайа хаалбыт Сунтаарга. Ону ханаамын миигин наһаа истиҥник уонна чугастык ылынным. Манна кэппиттэрин курдук хас да залгладиялаах, главалардаах, онтукаларын ылан көрдөхпүнэ, наһаа элбэх олох чахчылары кырдьык туох диэххэ билигин документальный диэх була була билигин документальный все курдук буолуон сөп. Манна билигин холобур шаг будущего диэн билигин манна оҕолор наһаа үчүгэй конференция буолар. Бу кинигэ олох саамай достойный дии саныыбын. Уонна бу эһиги курдук курдук холобур бу культура үлэһиттэрэ буолбатах. Бу Мэҥэ Хаҥалас бары бары идэлээхтэригэр сөп түбэһэр диэн аатым. Уонна мин Бастатан туран махтаныам этэ Дмитрий Дмитриевичка. Мин киниэхэ кини эмиэ таһаарбыт кадра буолабын. Владимир Степанович биһиги мин үөрэнэн кэлбэрбит олохпут оҕо 19 саастааҕар оҕо ахсыс класс кэнниттэн музыкальный училищены бүтэрэн кэлэрбэр манна Дмитрий Дмитриевич уонна Владимир Степанович миэхэ оҕоҕо олох биир хостоох дьиэни биэрбиттэрэ. Это онон холобур бэйэм 19-таахпар квартиралаах буоламмын наһаа олох дьоллоохтук саҥсанар этим. Аҕам онно эмиэ онно баар этэ ол бириэмэҕэ. Мин аҕам Петров Николай Федорович эмиэ культура управлениетын начальнигын илдьибитэ. Кини төрүтүнэн Сунтаар киһитэ манна олох тулаайах кэлэн мин аҕам мин ийэбин Ливина Александра Семеновна кэргэн ылан манна олохсуйбута. Ону санааммын игин наһаа элбэх урукку бириэмэҕэ киирэрбин Владимир Степановичтааҕы Лидия Афанасьевнаҕа ахтыбыт наһаа үчүгэй олох. Наһаа өр буол биикилэри ахтыбатахпыт. Отунар манна хотурдааты үс сыллааҕыта Майя кинигэ таһаарбытыгар көрсүппүт. Ол онно эмиэ концерт курдук буолбута. Ол иһин бу кинигэ мен аабар дьоһун баҕайы, дьоһун кинигэ, наһаа үчүгэй кинигэ. Обязательно барытын от, от, от я до я до конца ааҕыахха наада. Настольнай кинигэ курдук буолуон наада биһиэхэ барыбытыгар. Онон Дмитрий Ильичка мин махталбын тиэрдэбин дьэ бастакытынан. Наһаа элбэҕи этээми этимэ диэбиттэрэ даҕаны бачча улахан мероприятие кэлэн баран этэн баран барыахтаахпын. Минскэй народнай хорга биһи төһөлөөх 4 сыл быһа Дмитрий Ильич ыллаан-туойан элбэх тэрээһиннэргэ республиканскай улууспут төрдүнэн ребяталарга наһаа үчүгэй кыттан кэлбиппит. Билигин санаатаххына олох ынырык үрдүк уровеннаах эбиппит. Уонна мин үөрэппит оҕом Майя Степанова эһиэхэ эмэ доҕуһуоллаабыта. Ону мин наһаа үчүгэй сырыттыбыт. Мин наһаа диэн миэстэни көрдүм. Ити барыта биһиги үөрэппит оҕолорбут именно Мэхаловска төрүттээх. Уонна баянист, манна даҕаны этим уонна Николай Михайлович Ипатьевич туһунан мин тохтоон ылыахпын баҕарабын. Николай Михайлович манна эмиэ хаҥардыы Дмитриев үлэлии кэлбитигэр мин аҕам, оказывается, РДК-ҕа директор киһи Ону дьиэтэ суох буолбут мин кини биһиэхэ икки сыл быһа олорбут Николай Михайлович. Ол иһин кини биһиэхэ улахан убайбыт курдук этэ. Аҕам баран аҕа уйадыйдым эмиэ сразу дьонноругар биллэрбитим. Уонна Ипатьевич, Ипатьевич диэн мин саамай күндү күтүөтүм Левина Надежда Дмитриевна кэргэнэ, уһулуччулаах талааннаах киһи этэ. Ити бириэмэҕэ мин триада диэн эмиэ ханнык эрэ кинигэҕэ ыстатыйа таһаарбытым, онтукам өйдөөбүтүм баран, по-моему, Николай Михайлович кэргэнэ көрбүтүм быһыылаах. Биһиги кыра эрдэхпититтэн ити курдук уһулуччу дьоннордоох буоламмыт да, Валерий Ноев, Николай Михайлович, Ипатьевич, Дмитрий Дмитриевичтээх бу курдук үрдүк культуралаах, наһаа дьоһун үлэһиттэрдээх буолуммут. Биһиги орто хастаах дьоннор, онно оҕолор буоллахпыт. Наһаа элбэх ылбыт эбиппит. Опыт, опыттан олох дьон билин кистииллэр ээ. Кинилэр олох кистээбэттэр. Оны биир көрөх дьэ буолбут киниэхэ өлөрүллэрин. Сарсыардаттан киэһээҥи дылы. Ой, били санаан көрдөххүнэ, ынырык улахан үлэбит. Уонна Михаил Егорович эмиэ өлбүккүт наһаа үчүгэй Попов. Мин эмиэ элбэх элбэх именно вот үлэһит киһи быһыытынан буолбакка, именно киһи быһыытынан личностын мин наһаа сэргээтим. Уонна наһаа сөхтүм диэн Дмитрий Дмитриевич наһаа үчүгэйдик барытын өйдүүр эбит. Честно говоря, мин биһиги 200 сылаахпын мин үгүс наһаа үчүгэйдээппин тохтоппоппун. Кини даже 76 сылардаахха ким тугуллаабытын, ханнык репертуар буолан хаалар умнуллан хаалан хаалар. Иһэн ситэ хас юбилейын аайы кинигэ тахсыта. Аны тихоровой общество кинилэр биһиэхэ программаны бэлэхтээбитин билин көрдөххө, үҥүт элбэх эбит эмиэ. Биһин ылбаккын мен сүппүтүн ылан көрбүт этибит. Удивляемся его. Ол бириэмэҕэ биһи маннык ыарахан айымньылары ыллаабыт эбиппит. Ону мана Нина Николаевна Тутанкатык баар суох мин олох эдьиийдэтэр эдьиийим Нина Николаевна хоппулбут олох отуртааҕыта бу театрга киирбэтэ, наһаа хомойуу онтон. Ол гынан баран мин ханыыбын бу Нина Николаевна всегда Дмитрий Дмитриевич кэлэригэр миэхэ этэр этэ. Чэ, Светлана, бүгүн киһи Дмитрий Дмитриевич ыллыы кэлэр, олох түһэн биэрэ дииритэ. Аны мин була кыталыктан күлүүбүн икки эрдэ түһэн хаал кыталыкка да хорга да Кынчарыйы бэйэтэ Василий Павлович эмиэ куттанабын. Онно барыттаахпын ол бириҥэ оруҥна орун буолан хаалар. Аны бииртэн эмиэ Дмитрий Дмитриевич начальник буолар этэ. Онно кыра оҕо сүрдэ хастаах, он тоҕус састаах тугу хайытына. Олох как белка в колесе дьэтин. Онтубут эмиэ үчүгэйбит. Бары өттүнэн барытынан сайыннарбыттар биһиэхэ. Василий Павлович биһиги биһиги курдук оҕолорго ол ол бириэмэҕэ дии эдэр оҕолор буоллахпыт дии. Хайдах үрдүккэ таһаарбытын. Уонна олох биһитини Кини кыһырбат да хайаҕа просто көрөн эрэ киирэр этэ. Мен онно сөп буолабын. Мен улаатан баран телевидение эмиэ оннук гына сатыыбын да, у меня не получается. Көрө сатыыбын, анахтын көрө да олох не получается, талант тоже. Онтон билигин ичкимэтиэн баҕарам этэ бу төрдүөн сылыгар ыллааһын диэн наһаа элбэх репертуар. Аны ылан көрөн оҕолор үөрэҕи уһук тиийдибэт бэчэ бастаан тахсарыгар дии онтон Дижовка хоровой бүтэрэн баран опернай Театр үлэлээбиттэн биир да киһи суох. Өссө ону сүрбэ сыл опернай театрга хорга ыллаата. Это вообще мин улах киһи өйдөммөт. Многие нас случайдар бааллар, мити аахтыбыт эмиэ. Конечно, хорохтор өйдөөбөт дьоно эмиэ бааллар. Итини бартын чахчы уруйбут эмиэ наһаа интэриэһинэй уонна мин сөбүлээтим диэн ити кимин Суха министр да? Босиков Василий Асукахыт Василий Афанасьевич Высшая школа музыки ректора ити биһиги күтүөппүт Мэҥэ Хаҥаластар мин кэргэнэ Мария Ляпыт ити мин мамалынан Россияҕа оннук уровеннаах киһи этэ. Ол гынан баран кини наһаа элбэҕи оҥорон баран вот мин эмиэ ити удивляюсь кинигэтин тыырбыккыт хайдахтаах курдук энциклопедияны ыалдьыта дьэндибэт кэнникиларга до конца мир оҥорбут дии. Итини эмиэ итинниги ааҕан туран оҕолорго үөрэтиэххэ наада именно вот в те времена кимнээх үлэлээн ааспыттарын, ханнык үлэлэрин. Уонна мин манна бүтүн ичке махтаныам этэ туохха. Биһиги эһигиттэн пример ылыахпытын наада. Эһиги тиһэн испиккит наһаа интэриэһинэй, олорбут Өлүөнэ үстэрэ эмиэ сборник эмиэ билигин олох ханна да тэҥнэниллибэт кинигэ. Билиҥҥи бу санаалар эмиэ наһаа үчүгэй олох документальнай кинигэ. Онон ити биһигини бу бүгүн уонна бу дьоро киэһэҕэ түмүкпүт наһаа үчүгэй. Наһаа элбэҕи биһи мантан билдибит, көрүстүбүт уонна аурыкылык наһаа үчүгэй. Киһи истэ олоруон курдук. Онон махтанан тураммын интернетчмин ити истиҥ эҕэрдэ эһиги өрөгөйдөөх үөрүүтүнэн эҕэрдэлиибин уонна бары самое главное кэргэнитигэр уонна дьиэ кэргэттэригэр дьолу-саргыны уонна олох чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Махталым. Светлана Николаевна махтал. Салгыы тыл бэриллэр улуустааҕы Олоҥхо дьиэтин директорыгар Евдокия Николаевна Ивановаҕа. Үкүннэн күндү коллегалар, коллегаларбыт, ветераннарбыт, Дмитрий Дмитриевич, бүгүн биһиги оттон бу Дмитрий Дмитриевичпыт аҕын сааһын бэлиэтии бу кинигэтин сүрэхтэнэр күнүгэр кэлэн олоробут. Онуттан бу биһиги культуралар тумус туттар аксакаалбыт диэххэ дириҥник ытыктыыр Дмитрий Дмитриевичпыт Ол курдук бу аҕыс сааһыгар дылы ыллыы-туойа сылдьартан биһиги киэн туттабыт уонна астынабыт диэн Дмитрий Дмитриевич хорга государственная практикабын ол хаҕына түөрт ыйы быһа барар этим. Түөрт ый практикаланан, дипломнай үлэбин онно көмүскээн, онно буоллаҕына Нина Николаевна дьэ миэхэ биир күн эттэ. Дьэ, Дуся, дипломнай үлэҕин ким тутарын билэҕин да Ох диибин Дмитрий Ильич бэйэтинэн кэлэн диэтэ. Онто инньэ диэбитин таҕата мин олох таах куттанан хаалан бараммын дьаана таах ол репетиция биир эрэ тугар түстэхпит диһэ. Оннук курдук кинилэр биһи оннук киһини Онтон уже сайын үөрэхпин бүтэрэн баран кэлэммин маннаттан кийиит буолан үлэҕэ кини АКБ методиһын ылан оннуттан үлэбин хаалаан дьиһэ. Онтон бу курдук халайааччыларга уонна бу курдук улахан бу эдьиийдэрбитин, убайдарбытын кытта бииргэ үлэлээн хайдах эрэ туох этэй Оҕо эдэр баай кэлэн бараммыт кинилэргэ тэтэбистэн курдук ханнары бары оннук киллэрэннэр коллективы киллэрэн үлэлэппиттэрэ. Оннуттан Дмитрий Дмитриевич буоллаҕына олох бу Майа норуотун хорун олох солбуллубат солиһа диэн сөп. Кини бу Нина Николаевнаны маннык диэн ааттылар да бу Дмитрий Дмитриевич кыыһа диэн. Кини олох бу Нина Николаевнаҕа наһаа өйүүр этэ, өрүү олох маннык сүбэлээн-амалаан биэрэр эбит. Аны туран буоллаҕына бу улахан композитордары кытта ди Захар Степанов буоллун, Самойлов диэн, Ксенофонтов диэн композитордар бу айымньыларын олох барытын били композитордары кытта билиһиннэрэн, онно бу кинилэр айымньыларын барытын ыллатан, олус бу улахан ырыалары биһи толортообуппут. Бытта Дмитриевич. Аха, уонна туран улахан ити Саха театрыгар опера, балет уонна опера театрын сыанатыгар бу ити композитордар айар киэһэлэригэр биһиэми киирэн ылласпыппыт диэн сөп. Уонна бу Дмитрий Дмитриевич бу өрүү наар творческай кэнсиэрин оҥорор юбилейнай даталарыгар онно обязательно киирэммит ити куоракка улахан сыаналарга өрүү наар кыттабыт диэн сөп. Онуттан Манна бу культуралар биһиппитигэр биһи буолла маннык диэн ааттылар этэ, дым-дым диэн ааттылар. Онно манна наар этэр Нина Николаевна метрде этэр бу били репетицияҕа кэлэр була бүгүн дым-дым кэлэр. Онон чабар баар буолаары диэн буолар. Кэргэммитигэр буоллаҕына Ивановтар дьиэ кэргэннэригэр бу Дмитрий Дмитриевич биһиги аҕабыт Владимир Афанасьевич коллегата, ону таһынан оттон доҕоро буолар, ону кинини наар маннык киэҥ туттан орденнаах диэн ааттыыллар этэ. Орден, онон биһи дьиэ кэргэнтэр кини орденнаах диэн эмиэ ааттаах диэн курдук. Онон биһиги бу Дмитрий Дмитриевичка махтанабыт. Бу бачча саха олус бу профессиональнай үрдүк таһымнаах, оннуттан бу маннык чөллөркөй куоластаах, ама хайан бу аҕыс саастарга киһи маннык ыллыы туойа дьиэҕэй диэбит курдук да. Онуттан өссө уһун үйэлэн диэн, өссө уһуннук бурдук ыллаа туой диэн олох туох биир да нуотаны сыыспакка эрэ олох оннук кини бу биһиэхэ өрүү ыллаһар Майа народнай хорун кытта оннуттан үнүрүүн эмиэ телефоннаа манна мөҕүллэн иһиннээн диэбиккэ дылы хоох ыллаабаппыт наһаа элбэҕи биэрэҕин иһин диэн туохтаах буолан баран чуть-чуть хайаан бараммыт онтон дьэ хайыахпытый убайбыт эттэ да ыллыыр буоллахпыт дии онтон аҕыйах хонон баран уже телефоннуур дьэ оннук буоллубут сахалыы баата хайыахха диэн оннуттан конечно биһи убайбыт эппитин барытын толорор буоллахпыт дьэ хайдах толоруохпут суоҕай чоол бүрээттии ыллаан диэтэ бутон бүрээттии тыллыыбыт хайдах онон дьэ ийэхэ туох баар бары үчүгэйи баҕарабын өссө уһун үйэлэн 85 сааспар эмиэ маннык кэнсиэрдиэхпит буолуо. Дмитрий Дмитриевич төрөөбүт дойдутугар Хорообукка Кыһыл Суол совхозка партком секретарынан 1986 89 сыллардаахха таһаарылаахтык үлэлээбитэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биир дойдулаахтарын манна ыалдьыттыгар олороллор. Ол курдук тыл бэриллэр Хорообут нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытыгар Алексей Викентьевич Пинигиҥҥа. Үтүө күнүнэн күндү тэрээһин кыттыылаахтара, уаатыллаах сааһын туолар үбүлүөйгүнэн уонна бу сүрдээх үчүгэй аҕыс сааспар ахтыыларым диэн кинигэн сүрэхтэммитинэн Хорообут нэһилиэгин олохтоохторун уонна дьаһалта аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарыам оттон кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-саргыны уонна оттон өссө даҕаны бу курдук сүрдээх үчүгэй элбэх кэнсиэрдэри биэрэ тураргар уонна айа тута сылдьаргар баҕарабын. Инньэ диэн тураммын бу нэһилиэкпит баһылыгын эҕэрдэ уругун уонна кыракый сэмэй бэлэхпин туттарабын көҥүлээн. Салгыы эҕэрдэ тыла бэриллэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин председателигэр Маргарита Михайловна Максимоваҕа. Сүрдээх дьоро, ичигэс истиҥ сыһыаннаах көрсүһүүгэ бары кытта кэлбит күндү ытыктыыр табаарыстарбыт, доҕотторбут, аҕам саастаах биһиги убаастыыр бэтэрээннэрбит. Чахчы даҕаны бу бүгүн салгыннаах үчүгэйкээн баҕайы бэйэтэ 80 сааһыгар анаан таһаарбыт кинигэтин сүрэхтээһинигэр кэлбиппитигэр кэлбиккитигэр сүрдээҕин үөрэн уонна долгуйан тураммын кыратык этиэхпин баҕарабын. Мин аан бастаан культура эйгэтигэр 1968 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Онно культура сэбиэдиссэйинэн Петров Николай Федорович этэ. Миигин комсомол үөрэххэ киирбэккэ хаалан баран манна тахсыбыппытыгар баар онно Бөтүрүөпкэ тиийин диэбиттэрэ иккиэн дьэ онно тиийдибит. Онно тиийбиппитигэр чэ биир миэстэ баар билигин ол онно хайаҕатын ыларбыт буоллар онтон биир миэстэ эптилэр ээ туохха баар диэннэр таххамыт унуоҕа ыйытын детсадка сэбиэдиссэй булгунньахтаахха диэтилэр. Ону чэ хайаа ханна барарый диэн иккиэн көрсөн бараммыт Тамара эттэ Эчи мин оҕолору кытта үлэлии барыым, эн культураҕа бар диэтэ. Хатыҥыр игин киһи эн бар, игинчэ мин игирэ оҕолоохпун иһин диэтэ. Э, ол кэнтэр бачы игирэ оҕоломмута. Инни диэтэ. Чэ, баран боруобалыахха диэн барбыт иккиэн таха сүбэлэһэн баран иккиэн сыккыраһан киирдибит. Ону киирбиппитигэр дьэ сөп баҕа санаа сайыллыыны уруйдуу биэрдибит. Миһитин ытам истилэр. Ону мин Төхтүргэ өр өр үс түөрт ый мэлдьи Төхтүргэ Говороваҕа Прасковья Савичнаҕа стажировка курдук типа библиотека онно сырыттым. Онно үлэлээтим, маны үлэлиэхтээххин иһин диэн кини үөрэттэ. Онтон Бөдьөлөк кулуубугар миигин сэбиэдиссэйинэн ыыттылар. Онно үлэлээн баран аан бастакы культура эстафетатыгар мин Бөдьөлөк кулуубуттан Дойдуунускайга культура эстафетатыгар бардым. Ону маннык туох отчуот курдук иннигэр урут аахтараллар этэ. Онтойгун балаана уу дьэ бэт үлэлээбит мээнэ хоруйдум онтойгун балаана Прасковья Савична миэхэ көрдөр онтойгун диэбит дьэ көрдөрбүтүм ону чэһин көннөрбүт эгин быһылаах Онно бараммын аан бастаан ибигири-бигири сабылырыбын дьэ ол тугу дьон ортотугар аан бастаан таҕыстаҕым дии. Онно туохтаахпыт культура истэбиэтэ ол кэнниттэн мин үлэлии сырыттахпына бу Дмитрий Дмитриевич оччоттон даҕаны өссө билэбин кини харба атахтан төрүттээх уонна убайа биһигини кытта соседка олорбуттара олох мин маамам табаарыстара доҕотторо өссө бэссэр ыаллара этэ Ону сотору-сотору дьэ кэлэ тураллар этэ. Ону кэргэнэ өссө мин улахан уолбун Марфа Егоровна улахан уолбун үөрэппитэ бу былырыыҥҥа дылы наар кыта көрүстээн наар ыйытар. Мэ Кудрявай Максимкова ханна тиийдэ диэн наар ыйытар. Онньу гынаммыт ата кинилэри кытта ыкса хайдах эрэ оччоттон эдэр хаспыттан эмиэ алтыһан, онтон кэнники киинэҕэ үлэлээбит Дьэ сүрдээҕин эмиэ көмөлөсүһэн, кэпсэтиһэн элбэхтик алтыспыт киһим уонна кэлиҥҥи кэмнэргэ олох кэнники кэмнэргэ тыммыт театрга 78 сылтаҕыта норуот театрыгар артыыһынан кэлэн баран букатын ото культуралар кытта олох сибээстээх курдук сылдьабын. Онтон бу Битирээ Сэбиэтигэр кэлэн бараммын Битирээ Сэбиэтигэр кэлэн бараммын оттон биллэн туран бу маннык ытык дьоннору кытта үлэм оннук, ол иһин кинилэри кытта сүрдээх элбэхтик алтыһабын. Бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар 75 концеры оҥоруохпут диэн проегын кэлэннэр Эппиттэрэ дьэ давай бу манна биһи эмиэ үлэлэһиэхпитин наада, нэһилиэктэрин барабыт, онно дьэ программабытын биэриэхпит, маршруппутун биэриэхпит диэбитэ, кыдьык биэрбитэ, онтон ити үчүгэй баҕата саҕалана истэ пандемия буолбута, ол гынан баран элбэх нэһилиэги успейдааммыт диэбит курдук, онно сылдьыбыппыт, үчүгэй баҕайы концеры туруорбута. Оттон мин ити элбэх исписэлиистэр үчүгэй баҕатык эттигит, ону биһиги Тон арыычча ити ырыаҕа сыһыана олохтоох киһи быһыыларын быһыытынан эппэппин. Эппит дьоҥҥо, конечно, махтанабын. Кини ырыатын киһи барыта истэр. Монумеҥҥа 5 сыллааҕыта улахан концеры оҥорбутугар оттон эмиэ дьоннорбутун ыҥыртыы сатаабыппыт. Онон оттон биһиги кырдьаҕас дьоннорбут, аҕам саастаах дьоннорбут эмиэ бу Дмитрий Дмитриевич ырыатын, тойугун сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Онтон бу буолар концерга эмиэ оттон этэллэрин кытта бары группаларга кырдьаҕастарбытыгар барытын ыыталыы сатаатыбыт. Дьэ кэлин бу концерт Дмитрий Дмитриевич аҕа сааһыгар күн бүгүнүгэр да ыллыы сылдьар киһи киэҥ концерга кэлэргитиэр диэн. Уонна дьэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар наһаа үчүгэй проегы оҥорон, наһаа үчүгэй республика үрдүнэн ыллаан туойан Александр Михайлович Андреевтыын дьэ былааһы ыллылар. Онон мин бүгүн бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт проектара наһаа үчүгэйдик ааспытынан, наһаа үчүгэйдик дьону-сэргэни сэргэхсиппиккитинэн биһиги республикатааҕы ветераннар сэбиэттэрин Кыайыы 75 сылыгар анаан маннык анал медаль таһаарбыттара «За вклад в развитие ветеранского движения Республики Саха-Якутия в честь 75-летия Победы в Великой Отечественной войне 1940». Салгыы тыл бэриллэр Роман Гаврильевич Васильев аатынан кыраайы үөрэтэн директорыгар Зоя Васильевна Шаринаҕа. Төрдүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара бу биһиги дьиэбитигэр Дмитрий Дмитриевич иккис кинигэтэ сүрэхтэнэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна биһиттэн астынабыт, махтанабыт. Бүтүн Дмитрий Дмитриевич туһунан кырдьык этэр буоллахпына, мин 1983 сыллаахха культ оччолорго культурнай просветительнай училищены бүтэрэн киниэхэ үлэһит буолан кэлбитим. Онон кини кытта алтыһан, кини уопутугар үөрэнэн, эмиэ кэлбит киһинэн ааҕынабын. Онон бүгүн бу күндү бииргэ үлэлээбит коллегаларым, эдьиийдэрим, наставниктарым, ветераннарым бааларыттан ынырык үөрдүм уонна бүгүн көрсүспүтүттэн эһиэхэ эмиэ бэйэм саас кэлбитинэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Инньэ гынан тураммын Роман Ильич кылгастык этээхтииртэрэ, онон бары өйдөннө. Кинини төлөлөөтүм, кинини талтыспытым диэн кэпсээтим. Ол иһин Роман элбээн кыракый дьоҕус Роман Ильич Васильев аатын Улуустаах кыраайы үөрэтэр музей дьоҕус коллективын аатыттан биһиги күндүтүк күндү киһибитин убаастыыр, ытыктыыр Дмитрий Дмитриевичпытын бүгүҥҥү 80 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн уонна бу бүгүҥҥү били саха кинигэтэ буолан тахсан күн сирин көрбүтүн сүрэхтэниитин күнүнэн. Онон бу бары эппиттэргэ кыттыһабын, кырдьык кинигэ суруйар дьахай туох уонна наһаа үчүгэй кинигэ эбит. Миэхэ хомойуох иһин биһиэхэ музейга даҕаны миэхэ да биэрэ илик. Онон батаҕым таһыттан бу бүгүн библиотекалар аҕалбыттарын көрдүм. Онон биһи манна киниэхэ бэйэбит коллективпыт музей, библиотека, школа тэрилтэлэрин түөрт туомнаах түөрт кинигэ батар бу подарочнай кыайыы 75 сылыгар оҥоһуллубут кинигэр дьин бэлэх уунабыт. Салгыы эҕэрдэ тыл бэриллэр улуустааҕы культура уонна духовнай сайдыы салалтатын начальнигын солбуйааччытыгар Надежда Афанасьевна Максимова. Сөпчө өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун күндү. Дмитрий Дмитриевич биһи кинини таптааммыт Дим Димич диэн ааттыыбыт. Уонна бу түһүлгэҕэ мустубут. Кини салтатынан үлэлээбит билигин биһигиттэн ытыктыыр, убаастыыр культурное искусство эйгэтигэр үлэлээбит ветераннарбыт, халайааччыларбыт, билигин үлэлии-хамсыы сылдьар айар талааннаах дьоммут сэргэбит. Бастан туран мин этиэхпин баҕарабын, Кылгас соҕус буолуом. Бу Дмитрий Дмитриевич кулун тутар 25 күнүгэр. Бу сылга культура үлэһитин күнэ дии. Онно киниэхэ почетный работник культуры и искусства Республики Саха-Якутия диэн ытык бэлиэни туттардылар. Онтон ытыктыыр убайбыт Дмитрий Дмитриевич бу Хаҥаласкыттан 16-тан ордук тахса сыл биир даҕаны халайааччы үлэлии илик. Саамай культура уонна искусство укулаатын оҥорбут, эн кэмҥэр үлэлээбит кэмҥэр творческай, самодеятельнай, народнай коллективтар саамай үлэлэрэ-хамнастара тахсыбыт, тэриллибит кэмнэрэ буолар. Онон бу билигин биһиги үлэлии сылдьар бу эйгэҕэ кэлэн үлэлии сылдьыахпыттан саамай чугастык уонна почти күн аайы билсэр халайааччым Дмитрий Дмитриевич буолу. Харсыардаттан саҕалаан телефонунан эрийэр. Онон бу хэттон бис сааһын үөрэ-көтө биһиги тын кырдьаҕас диибит билигин Ходуолап аатынан норуот айымньытын киинигэр Манчаары уулуссаҕа турбукка олус үчүгэйдик бэлиэтээбиппит. Билигин буллаҕына аҕыс сааһын бу кулун муус устар үс күнүгэр күнүс үс чаастан бу олорооччулары бука барыгытын ыҥырабыт. Онно Мэҥэ Хаҥалас улууһун творческай коллективтара, солистара, онно Дмитрий Дмитриевич бэйэтэ салайааччылаах наһаа үчүгэй программа оҥорон олорор. Онон бор босхо кэлиэххит диэн. Үс чаастан аһаа. Мен буланыты биири бэлиэтиэхпин баҕарабын бу 2019 сыл балаҕан ыйыгар Дмитрий Дмитриевич биһиэхэ эрийэн салайааччыга Дмитрий Ивановичка уонна бу улууспут салтатыгар Николай Прокопьевичка улахан этиилээх киирбитэ. Улуу Кыайыы 75 сылын 2 сүүрбэ сылга биир улахан проекттаахпын диэн. Бу Илин эҥээр улуустарын, ону тэҥэ республика киин улууһа, Нам улууһа, уонна Дьокуускай куораты хабаммын, 75 концерт лекцияны тэрийэбин диэн. Онон баһаалыста көмөлөһүн, бэйэм дьоннорбун илдьэ сылдьабын. Манна бу Александр Михайлович сылдьыбыта, Валериан Георгиевич сылдьыбыта, уонна бу кинилэр 63 концеры тэрийдилэр. Манан көрүн, 63 концерт 75-ке олох кыранан тиийбэтибит. Ону пандемия тохтоппута. Сөп, онон бу Улуу Кыайыы 75 сылын аҥаарда сол нэһилиэккэ буолбакка, оскуолаларга, оскуола үөрэнээччилэригэр кинилэр бу Аҕа дойду улуу сэриитэ ыараханнык уонаттан кыайыы биһиэхэ ситиһилэн кэлбитин боҕолорготтон культура өттүттэн сырдатаннар ыллаан туойан ононтон лекциялары ааҕан олус үчүгэйдик сырдаппыттара. Ононтон Дмитрий Дмитриевич күн бүгүнүгэр дылы ыллыы туойа айа тута сылдьар. Ононтон бу тэрээһиннэригэр уонна бу кинигэтин тахсыытыгар улуус салалтата, культура салалтата миэнтэн үбүнэн, харчынан көмөлөһөн, онон бүгүн бу кинигэбитин сүрэхтээтибит, онон күнүгэр туттарыахпыт. Онно бэлэмнээх онно элбэх киһи кэлиэҕэ. Дмитрий Дмитриевич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, халыҥ аймаҕы түмэр, тумус туттар ытык киһилэрэ. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Дмитрий Дмитриевичка анаан эҕэрдэ тылларын этэллэр, аймахтар баһаалыста. Үтүө киэһэнэн бүгүн дьоро күҥҥэ мустубут бары ытык мааны ыалдьыттар уонна биһиги убаастыыр абаҕабыт Дмитрий Дмитриевич, эн бу өр сыл үлэлээбит үлэҕин түмэн, өр сыл Бэйэн бэлиэтэммит, бэйэн илдьэ сылдьыбыт суруккун бичиккин түмэн таһаарбыт, ахсыс кинигэҕин таһаарбыккынан биһиги аймахтар ааттарыттан итии истин эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Бу кинигэлэри суруйарыгар Дмитрий Дмитриевич дачатыгар хорообукка олорон үксүн суруйар уонна кини наһаа элбэх бэлиэтээһиннэри оҥорбут буолар. Онно ол суругар кини чыыһылатыттан, бириэмэтиттэн барытын көрөн суруймут сүрдээх уонна аккуратно. Онон киниэхэ секретарь иһин буола сылдьыбыттардаахпын. Ону сыыһа-халты суруйдахпына, оттон Онон бу Дмитрий Дмитриевичкэ оттон кинигэлэригэр ити аймахтарын уонна бииргэ үлэлээбит дьонун сэргэтин, алтыһан ааспыт дьоннорун, ытык кырдьаҕастарын барытын килэрэн, бу кини бүтэһик кинигэтигэр бэйэтэ суруйбут ахтыыларын килэрэн дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэхтээтэ. Онон оттон баҕарыам этэ биһиги абаҕабыт Дмитрий Дмитриевич, эн бу бүгүҥҥү курдук дьон-сэргэ ортотугар куруук үөрэ-көтө, дьон-сэргэ ортотугар эн кэпсии-ипсии ыллыы-туойа сырыт. Эйигин кытары куруук аймах билэ дьонун. Эйигин кытта куруук бииргэ атас-доҕор дьонун аргыстаан сылдьаллар диэн баҕа санаабытын этэбин. Куруук маннык дьоллоох буол. Бу биһиги хаамай ытыктыыр, убаастыыр, кырдьаҕас убайбыт. Бу Дмитрий Дмитриевич мин аҕам бииргэ төрөөбүт быраата, убайын оҕотобут. Ото бу биһи эмэхэ хаамай тумус туттар киһибит кини буолар. Ото бу 80 сааһынан уонна бу наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбытынан эҕэрдэлээн туран эҕэрдэлиибит. Ити наһаа үчүгэй кини туһунан үчүгэй баҕайытык Бу культура үлэһиттэрэ эппиттэрин барытын үчүгэй баайдык иһиттибит, үлэ бөҕөтүн үлэлиир, үлэ бөҕөтүн үлэлээбитэ, ону хос этэр эппэппит. Ол гынан баран бу кини кинигэлэригэр мин тохтуохпун баҕарабын. Кини хас биирдии тахсыбыт кинигэтин биһиэхэ бадаарык курдук олох сыа-сым курдук тутан аймахтар ылан түҥэтэн маннык биэтэлиир, хоруйан хайаар. Оттон бу кинигэтигэр буоллаҕына, буоллаҕына Икки, үс бииргэ төрөөбүттэн икки убайдара үөрэҕэ суохтар. Маны кинигэ ыйы таһаарар диэн даже биһиэхэ биһиэхэ бу төрүттэрбит туһунан тугу даҕаны маннык кэпсээбэт этэ. Мин буоллаҕына ол туох барыта бу биһи убайбыт кинигэтигэр барыта тиһиллиннэ. Бу биһи төрүттэрбит, уустарбыт хантан төрүттээхтэрэ. Мин саамай туохтуурум ол биһиэхэ оннук кини Кэриэс хомус курдук бу көрө сылдьарбытыгар итинник кинигэтигэр барытын аймахтарын туһунан, төрдүлэрин туһунан хаамай мин астынарым ол. Уонна ити культура үлэһиттэрин кинигэтин аайы барытын ахтар. Барыта сылынан, барыта туохтарынан. Ону мен аһаа сөҕөбүн. Азахай туруулаһан туран үлэлээтэ кинигэлэригэр. Бу кинигэни мин ааҕа иликпин. Ото бүгүн ырааскаталамын ааҕарым буолуо. Уонна наһаа үчүгэй кинигэ буолуо диэн эрэнэбин. Оттон төрөөбүт дойдутугар бу хабатахха сайын аайы мусан айылҕаны кытта наһаа үчүгэйдик алтыһар. Балыктыыр, кэлэр, барар, сир астыыр, оттоон да туруон сөп, окко да үлэлээн туруон сөп, уонна баҕа 10 сааһыгар диэри маннык сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьарыттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна ити уосунан холобур буолла биһиэхэ. Аха. Кэнники бу сааһыран бараммын Аҕабыт биһэ кэпсээбэт этэ, ол сэрии сылыгар ол ыалы кэрийэ сылдьан бу атаҕа быраатын сүгэ сылдьар кинин туһунан наһаа элбэҕи кэпсээбэт үгэстээх этэ. Мин кэнники бу истэбин, убайбытыттан истэбин, хайдах эрэ кэнники алдьархай уйатыгар буоллубут. Оннук ыарахан олоххо олорбуттар эбит диэн, онон сааһыраммыт дуча. Эдэр сылдьан улаханнык аахайар киһи ыйыппат эбит. Онон баҕарым этэ киниэхэ өссө үчүгэй доруобуйаны, таҥаспытынан Марфа Егоровналыын өссө оҕолоро, сиэннэрэ барыларыгар үчүгэй доруобуйаны уонна дьоллоох олоҕу баҕарыам этэ. Дмитрий Дмитриевич бүгүҥҥү бу кинигэтин презентациятыгар кэлэн туран бу саамай ытыктыыр, убаастыыр бу биһиги убайбыт Хорообуттан Харбатахтан төрүттээх сылын аайы Хорообукка кэлэллэр. Биһи дьоммутун кытта урут биһи дьиэбит аҕам дьиэтигэр олордохпуна эмиэ соседтыы олорбуппут инньэ гынан Марта Егоровналыын Дмитрий Дмитриевиһын сайылааччыбыт. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн тураммыт бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан уонна 89 саастаах аҕам бу өрүү бииргэ эмиэ сайын буоллартан хороонко олордохторо эмиэ наһаа бииргэ олорбуттара чугас-чугас. Онон бу Николай Георгиевич Герасимов аатыттан уонна балтым Аргуновтар дьиэ кэргэн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу аҕыс сааһын туолбутунан уонна бу саҥа кинигэтэ күн сирин көрөн көрбүтүнэн. Уоннаттан бу аҕыннахха наһаа элбэх Дмитрий Дмитриевич кытта элбэхтик алтыһан, мин 1986 сыллаахха манна үлэлии кэлбитим. Онно үлэлии кэлэн баран оччолорго эмиэ культура отделын начальнигынан үлэлиир буолан, киниэхэ кэлэммин үлэҕэ киирэн бу Хорообукка үлэлии барбытым. Ол гинэ 2 сыл бүтэрэн бараммын хоту Булун оройуонугар 2 сыл эмиэ үлэлээбитим. Онуттан мин бу салайааччы быһыытынан Дмитрий Дмитриевич наһаа чиэһинэй, наһаа эппиэтинэстээх, требовательнай киһи диэн сыаналыыбын. Кини Хорообукка тахсан үлэлиир кэмигэр эмиэ паркомнаабыта. Онно эмиэ кулууп аанын саппат. Бу Александр Михайлович, Дмитрий Дмитриевич курдук дьоннору кытта бу аҕа табаарыстарбытын кытта бииргэ алтыһан үлэлээбиппитинэн киэн туттабын уонна кинилэр үөрэтиилэрэ, такайыылара бу билигин даҕаны били наада буоллаҕына өрөөрөбөккөҕүн даҕаны киэһэ үлэ бүтэригинэ барбаккын диэбин диэн буоллаадьыбыт да оннук бииргэ алтыһаммыт наһаа үчүгэйдик үлэлээн уоннаттан бу саамай бу Александр Михайлович уонна Дмитрий Дмитриевич биһиги культура үлэһиттэрэ саамай иннибитигэр уктар дьоммут биһи нэһилиэккэ. Онон оттон кинилэр этиилэрэ, кинилэр туохтара барыта биһиэхэ оттон ылыннарыылаах уонна наада буоллаҕына көрдөһөбүт даҕаны. Уонна оттон бу тэрээһин туһунан бу Дмитрий Дмитриевич миэхэ эрийэн эмиэ кэпсэтэбит. Кэпсэттим бу телефонунан олох били сарсыардаттан диэбиккэ диэри эрийэн билсэ көрсө сылдьабыт. Уонна оттон бу кэнсиэргэ киирээри бэлэмнэнэ сылдьабыт, онон үс чыыһылаҕа эмиэ кэлиэхпит. Уонна оттон эмиэ эҕэрдэлэр баар буолаллар. Онон оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уонна 80 сааһын туолбутунан онон оттон Марфа Егоровнаҕа эмиэ улахан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө киэһэнэн бүгүн манна мустубут, дьэ көрсүө мустубут дьоннору барыбытын бу үтүө киэһэнэн бастатан туран эҕэрдэлиибин. Ол биһи күтүөппүтүгэр кэлэн кини үөрүүтүн дэссе олороргутугар аймахтар ааттар толоһонун махтанабын. Бу Дмитрий Дмитриевич кэргэнэ Мария Марфа Егоровна, мин кэргэним Николай Егорович аатын кытта бииргэ төрөөбүттэр. Аны хаан уруу аймахтарбыт. Уонна бу Дмитрий Дмитриевич биһиги бу эдэр дьоннор манна Майаҕа эртэн 9 сыллаахха кэлбиппитигэр онно кини баалын күндү күтүөттээх улахан халааччы күтүөттээх буоламмыт кэргэним манна кэлэн үчүгэй баайдык үлэ булбута. Онон түгэнэн туран бар дьон истэн сылдьан ханна махтанабын. Өссө армияттан аны оһоллонон кэлбитэ армия сылдьан Ону оһоллон кэлэн кээн үөрэххэ кээн киирбэккэ хаалбыта, ону эмиэ күтүөпүн батыһыннара сылдьан, олох торуоскалаах дьиркин ыла сиэтэ сылдьан, куоракка сибээс техникумугар киллэрэн, кини ол идэтинэн хара пенсия тахсар диэри үлэлээбитэ. Онон эмиэ икки бүк олох бу биһиэхэ, биһи олохпутугар улахан үтүөнү оҥорбут, саамай ытыктыыр, убаастыыр күндү күтүөппүт буолар. Кини кинигэлэрин биллэн туран биһиэхэ бастаан туран биэрэр, бэлэхтиир. Элиэнэ Бэкэм диэн кинигэтигэр туох да кырдьык ити эппиттэрин курдук үрдээх 67 ырыа киирбитэ, барыта ноталаах, биллэн турар, культура үлэһиттэрэ, оскуола оҕолоро ханна баара оскуола олох туттуллар улахан суолталаах кинигэ. Оттон айылҕалаах буоламмын диэн кинигэтэ олох этэргэ да фото, альбом, кинигэ бу Хаҥалас культуратын ола энциклопедията диир. Эсэ хаартыската элбэҕин ити барыта историческай туохха олоҕуран оҥоһуллубут. Оттон бу хаҥа кинигэтин була бээһээ бу балтым Ольга Ивановна ыыппыта олох киэһэ олох хойукка диэри ааҕан наһаа интириэһиргээн олох киһи биир тылынан ааҕар кинигэтэ. Ити эттилэр диккэрэ киэһэ аахтыбыт диэн. Оннук таттарыылаах, он улахан суолталаах буолтата диэн эмиэ эттилэр. Бу биһи кини бэйэтин кытта алтыһан үлэлээбит дьоннор олохторун-дьаһахтарын суруйбута, ол дьонно билигин үксүлэрэ суохтар. Олору бу кини икки наһаа үчүгэй уоллаахтар, уолаттарын үлэһиттэр, улахан бэйэлэрэ эмиэ ыал элбэх оҕолоох түөрт сиэннээх, уол сиэннээх уонна кыыс сиэннээх. Онон бу курдук эдьиийбитин кытта үчүгэй баатырбыта өйөһөн, өйдөһөн, дьоллоохтук бір бааччы олороллоро баҕарабын. Хаһан даҕаны дьоллоохтугун. Аймахтарга махтанабыт. Дьэ, үтүө күннэн бүгүҥҥү дьоро бэлиэ күн бары кыттыылаахтара. Оттон мин кылгастык билиһиннэрдэхпинэ, мин хос эһэм Тихонов Иван Михайлович Иван диэн киһи бу ийэбинэн Ой, ийэбинэн эбэм төрөппүт аҕата буолар буолаа дии. Бу ийэбинэн эбэм аҕата уонна бу Дмитрий Дмитриевич аҕата киэн бииргэ төрөөбүт дьоннор буолаллар. Ини биилэрсэм. Уонна булаана кэргэнэ Марфа Егоровна мин аҕам төрөппүт ийэтэ Егорова Мария Егоровна бииргэ төрөөбүт балтыта буолар сөп. Онон биһиги бүтэн икки регион аймахпыт буолар. Дмитрий Дмитриевич биһиттэн кырдьаҕас убайбытын бу өбүгэ сааһын буолбутунан биһиги аймах аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Оттон манна бары бэлиэтээн эппиттэрин курдук Дмитрий Дмитриевич бу улуус, республика культурата культуратын туһугартан олоҕун биэрбит киһи туох баар өйүн-санаатын, күүһүн-уоҕун, билиитин-көрүүтүн барытын культураҕа анаабыт киһи уонна да маған эмиэ шуйбааты кэлбиттэрэ бу хор искусствота сайдыытыгар хаамай эмиэ сүҥкэн кылааты киллэрбит уһуннук культура эйгэтигэр хаамай уһуннук үлэлээбит киһи буолар. Уонна аймах быһыытынан эттэххинэ, кини оттон биһигини бу оҕолору, уруулары сотору-сотору билсэ олорор, барыларын туһугар сүрдээҕин ыалдьар, ким туох үлэни булла, туох үөрэхтээх буолбутугар барытын интэриэһиргиир, куруутун билсэ-көрсө сылдьар буолар сөп. Онуттан кини биһиэхэ бары өттүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ, үлэҕэ-хамнаска, доҕотторугар сыһыаннарынан үтүө холобур эрэ буолар киһибит. Бу кинигэҕэ киирбит сүрдээх үчүгэй ити табаарыс туһугар диэн түһүмэххэ доҕотторун композитор Аркадий Самойлов, поэт Михаил Скрябин, чулуу механизатор доҕоро Николай Николаевич Филиппов туһунан сүрдээх үчүгэй ырытытан суруйар. Онон буларты биһиэхэ бу билигин үлэлии сылдьар салайыннарбытыгар олох бэйэтэ методика буолар диэхпин наада сөп. Олох махтаныы кинигэ буолуон наада. Онуттан народнай суруйааччы Наталья Ивановна Харлампьева эппитин курдук, төһө да үйэ уларыйбытын иһин кинигэ кэрэҕэ, өбүлгэ угуйар суолтата уонна иитэр-үөрэтэр суолтата хаһан даҕаны намтаабат диэн эппитин курдук, бу кинигэ хайаан даҕаны биһиги ыччаттарбытыгар онтон ааҕыллыа диэн мин олох бигэ эрэллээхпин. Дмитрий Дмитриевичка Марфа Егоровналыын оҕолорун, сиэннэрин тапталларынан угуттанан өссө даҕаны уһуннук ньир-бааччы олороллоругар барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабын. Уонна да биир олох этиэхпин бэлиэтиэхпин наада. Бу Кини сэрии төгүрүк тулаайаҕа буолан, Улуу Кыайыы тематыгар, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр үрдээҕин олох үйэтин тухары үлэлэстэ. Чалхаалар ити сэриигэ барбыт дьоннорун барыларын үйэтиттэн Кыайыы 55-60 сылларыгар кинигэ таһааттарбыта. Уонна быйыл бу сүрдээх үчүгэй бырайыагынан былырыын буоллаҕа дии. Кыайыы 75 сылынан эмиэ 75 концерт Бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор Александр Михайлович Андреев баһаалыста туран көрдөр. Баян Георгиевич Емельянов буоланнар, үрдэ үчүгэй бэлиэтээн эппиттэрин курдук 63 концерт биэрдилэр дии. Онон өссө даҕаны маннык айымньылаахтык үлэлии-хамсыы турарыгар баҕарабын. Улуустааҕы культура уонна духовнай сайдыы управлениетыгар бу кинигэ тахсыытыгар үбүнэн көмөлөспүттэрин иһин биһиги аймах аатыттан истиҥ махталбытын этэбит. Махтанабыт. Онуттан бүгүҥҥү тэрээһиммит түмүк тылын Дмитрий Дмитриевичкэ биэрэбит. Бэйэм коллегаларым бииргэ алтыспыт дьоннорум кэлэн бу кинигэбин хайҕаан, ааппын билбэт буолуохха дылы хайҕаным быһыылаах. Ити ахтыыны быйыл сайыны быһа толкуйда Кинигэбэ, конечно, хомуйа атаабытым, но олоппатахтара. Иннинэн аҕам сааспын связтан мутет кинигин таһаарыы үс үс сылын кинигэ буолар бу диэбитин почти икки үс сыл кинигэ буолан таҕыста. Ону ити айяха үчүгэй оценка биэрдигит. Дьоннор эттэхтэринэ хаһан да өйдөөбөтөххүн этэҕит эһиги. Онон да туһалаах аҕыс кинигэ буолбут диэбиккэ наһаа үөрдүм. Оттон саас оттон улар буолла. Уон саас киһи дьоллоох киһи диэх сааһа. Кинигэ тахтабын, тулай оҕобун бу алын сааска тиийбиттэр тиийбитим дьолум. Советскай былаас уонна коммунист партия баар буолан тыыннаах киһи буолан төгүрүк тулаайах оҕо хаалан баран киһи ыарыһа оҕо киһи буолан бу оччо тиийбитим мин дьолум. Онон эһиги да бу үрдээх үчүгэй дьоллоохтук көрсөргүттэн үөрэбин. Александр Аҕаска биэрэ иликпин. Гынна биэриэхтээхпин. Поэт Автомобиль кимниин өттөөх бүүсүгэ 100 сылыттан 100 килэппиэккэ концерт оҥорон онтон кыайат сылыгар сылыгар 60 концеры, онтон онлайн концерт оҥорон ситэрбиппит. Министерствода да ону аахтылар, аман эсэттэн бес концерт олору биирдииччэн аахпыттара. Олорун достойно сылдьар. Онон дьэ коллега Александр Михайлович туттарабын. Кэпсэнэн баран туохханаллар бу кинигэ бу буоллаҕына бу биһиги санаарыйбытын республикаҕа норуот диэтэ үчүгэй санаарый диэн республика бэлэх биэрэбит диэбиттэрэ эһэттиэ. Ону дьэ бу Александр Михайловичка бу туттарабын аҕа табаарыспар үөлэннээхпэр сэрии оҕотугар ытыктабыллаах күндү Александр Михайловичка бу брошюра Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги тройка, ол боевик баар биһиги тройка кэнсиэрбит үтүө өйдөбүлэ үйэлэргэ өлбөөдүйбэтин диэн буолан кытта Аҕыйах тылы мин этиим, ону көҥүл. Эти Дмитрий Дмитриевич Сапкатта бу Советскай былаас баар буолан уонна Дмитрий Дмитриевич сөпкө бэлиэтээтэ бэйэтэ бу советскай былаас баар буолан уонна коммунист партия бу сирдээһинэн мин тулаайах оҕо бу киһи хара буолан билигин эһэ ортоҕутар турабын диэн. Онон эһэ Дмитрий Дмитриевичи төһө бэккэ билэҕитий? Кини туох наҕараадалааҕый? Ким этэрий? Сөп. Дмитрий Дмитриевич икки орденнаах. Биир коммунистическай партияттан орденнаах. Партия иннигэр үтүөтүн иһин Онно орденан кэлиэ, көрдөрүн көрүн бу. Бу Дмитрий Дмитриевич үлэлии кэлэригэр мен Хорообут отделениетыгар, эй, суола отделениетыгар управляющийынан диэн биһиэхэ кулууп сэбилиссиэнэ үлэлиир этэ. Оны Дмитрий Дмитриевич кэлэрин истээт, ол ытыһын таһына курдук. О, үчүгэй уолга бэйэбит уолбут кэлэр дьарыла эккири түспүтэ. Онтон ыла бу Дмитрий Дмитриевич аатын билэн биһиги өтө билэбин. Отон культура үлэһиттэрэ диэн эһиги аналлаах үлэҕит буолла. Оттон бу биһиги буоллаҕына ынах кутуругуттан атыны хотон сытынан аҥылыйа сылдьар дьону эһи кэрэҕэ үтүөҕэ тардан уот сырдыгын көрдөрбүт дьоннор эһи буолар. Ону ол түгэн отон бу оннугу бу Валентин Дмитриевич эрэ билэрэ буолуо. Уонна холкуоска, сопхуоска үлэлээбэтэх дьоннор итини кыайан билбэттэр. Кистэл буолбатах. 1967 сыллар Мэҥэ Хаҥаласка сопхуостар тэриллэннэр, онтун ыла Мэҥэ Хаҥалас сопхуостар тэриллэннэр, Мэҥэ Хаҥалас күүскэ сайдан барбыта. Үлэ өттүнэн күүскэ сайдан барбыта, онтон дьэ бу дьону сырдыкка кэрэҕэ уһуйааччылар эһиги бу көлүөнэ ыччаттар кэлэҥҥит Мэҥэ Хаҥалаһы сайдыытын өссө күүскэ тэтимирдибит, чиэстээххит, бочуоттааххыт. Онон мин эһигини олус күндүтүк саныыбын. Инник этэн турантан тугу этиэхпиний? Дмитрий Дмитриевич или Дмитрий биир дойдулааҕым диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ мин Мэҥэҕэ кэлбитим быйыл 55 сылбар барабын. Онон онно Хорообукка кэлбитим. Хорообут оҕо хатыҥ чараҥ ортотугар суугуну олорор этэ. Онно аҕыйах икки уулусса бар этэ. Уонна оттон дьоннор үлэһиттэринэн диэн сүрдээх аҕыйах туохтар хорообут үлэһит дьонун баһылыыллар буола нэһилиэктэр. Инник этэн тураммын Дмитрий Дмитриевич бу 75 проект 75 кыайыы 75 сылыгар уонна Улуу Октябрьскай революция 100 сылыгар аналлаах концерттарга киһини билбэт курдук чэ далбаарыйан бараары гыннаҕына гыннаҕына дьэ Андреевка тыл биэрэр. Онно мин аҕыйах тыллаах хоһооннору ааҕаммын салгын ылар кини өрүһүнэн. Икки тыл оннук. Онно биһиги бу Намҥа өссө Горнайга тиийиэхтээтибит, онтукпут ити пандемия буолан тохтотон кэбиспиттэрэ. Манна бу киэһэ концердаах олордохпутуна ол хахсарда туран эмиэ бу манна бистилэр мая, онон тохтоон хаалбыппыт. Мин бу кырдьар сааспар киһи кэпсэппэт ыт үрбэт кэмээр буола сырыттахпына Дмитрий Дмитриевич эппитин саатар эрэ баар буоллаҕым дии. Оттон бу атаҕым эрэ сырытыннардар диэммин. Онон махталым диэн туох да сүрдээх муҥур оһохпун Дмитрий Дмитриевич. Өссө бараннар. Ити коллегаларым Дмитрий Дмитриевич эйиэхэ эбээһинэстээтилэр. 85 сааскар дылы концерттыырыт, биһиги толору өйүүбүт диэтилэр. Вот, ол туһунан эмиэ толкуйдуур буолуохтааххын. Но онно биһи кыттарбыт эрэ, кыттыбаппыт эрэ өссө биллибэт. Кыах баар буолбата кыттаҕа. Чэ, махтал буолуо. Аҕыйах Управление культуры имени Кангаласского улуса заслуженного пользования. Маинской районной библиотеки. Маинская детская библиотека. Электронный вариант бар или когда баҕар кинигэ оҥоруохпун сөп үһү, эбэтэр ол электронный кинигэнэн Өрөспүүбүлүкэ тарҕанна. Соһуй, мин соһуй, он соһуйан. Миэхэ лично 10 экземпляри бэлэх биэрдилэр. Онон долгуйан, он долгуйан. Мин сценарием билигин республика үрдүгэр көттө. Проняти туохпун килииппин наһаа үчүгэйдик көрдөрдө. Олох тэрээһинтэн довольно довольный. Ону дьэ өйүүнү ол концерты үчүгэйдик бардар диэн баҕалаахпын бары кэлэнгэ киирин Кыттыбыт бажамутугар махтанабыт. Дмитрий Дмитриевичка өссө даҕаны кытаанах доруобуйаны айа тута сылдьарга баҕарабыт. Уонна уопсай хаартыскаҕа түһүөххэйин диэн.